יום ג' ב' דחול המועד תשפ ד. ברוכים הבאים בשם השם, עיגון שתורת גרויס כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשוב'ע עולם, היינט איז שוין די צווייטע שיעור דא אין בית מדרש און ברוך השם אין די גאנצע וועלט איז דא עיגון שיעורי תורה, זיכוי רבים גדול מאוד, צענדליגע טויזנט אידן אין די גאנצע וועלט קומען צו שיעורי תורה יעצט אין אמעריקע און ארץ ישראל, ווער וויל האבן א חלק אין די הייליגע ארבעט זאל צוקומען נאכדעם צו די עסקנים פון עיגון שיעורי תורה. היינט האבן מיר די זכי' צו האבן הרב הגאון רבי חיים בן ציון ראזענבערג שליטא, דער מחבר ספרים, באקאנטע ספרים, מכוני שבתך הלכות שבת, וואס יעדע שאלה וואס מען וויל און טויזענטער שאלות הלכות שבת ווערט דארטן פארגעלערנט, געוואלדיגע געוואלדיגע חיות פאר כלל ישראל, און היינט וועט זיין די שיעור אין אופן שאלות און תשובות אין הלכות שבת. די היינטיגע שיעור איז נדבת ידידינו ר' חיים אריה ליפשיץ, לעילוי נשמת אביו הרב שלמה ישעי' ב ר ישעי', ס'איז מנדב די היינטיגע שיעור לכבוד די מגיד שיעור. יעצט האב איך די כבוד און זכי' אויפצורופן הרב הגאון רבי חיים בן ציון ראזענבערג שליטא ענטפערן די אלע שאלות און תשובות הלכות שבת. הרב ראזענבערג שליטא. ס'איז פאר מיר א גרויסע זכי' צו שטיין פארנט א ציבור וואס שטייט אין ספר סדר היום אז די אידן וואס געבן אוועק חול המועד די צייט צו זיצן און לערנען, זאגט די סדר היום אשריהם ואשרי חלקם, ער רופט זיך אן פון די אידן וואס איז א חכם עיניו בראשו, וואס זיי פארשטייען אז אז די אייבערשטער האט אונז געגעבן א חול המועד, א קדושת יום טוב, די באזונדערע קרבן מוסף אויף די טעג, דאס מיינט אז די טעג איז א ריבוי פון קדושה, איז אינו נותן השכל, ס'לייגט זיך נישט אויפן שכל צו זאגן אז די טעג זענען געמאכט געווארן מ'זאל מרבה זיין מיט אכילה, מיט שתיה, מיט טיול. ס'איז זיכער אז די טעג זענען געמאכט געווארן אז מ'זאל מרבה זיין בתורה, טאקע פאר דעם ווייל מ'איז נישט פארנומען, מ'האט נישט קיין טרדות, מ'גייט נישט צו די ארבעט, האט מען צייט צו זיצן און לערנען, און די סדר יום זאגט א מורא'דיגע זאך אויף דעם, אז די טעג, די טעג פון חול המועד, אידן וואס זיצן און לערנען חול המועד, זאגט די סדר יום פיר ווערטער. אז די טעג זענען ימי הרצון און ס'איז ללימודו מוצלחים בלימודם, אז א איד וואס לערנט די טעג איז מצליח, ער זעט א באזונדערע הצלחה זעט ער אין לערנען, ס'איז א גרויסע זכיה צו זיין די באקאנטע סטאלינער בית מדרש וואס לערנט פאר די שיעורי תורה אזויפיל יארן און קענען אביסל שמועסן מיטן עולם די דינים פון הלכות שבת. מ'וועט אנפאנגען מיט הלכות שבת וואס האט צו טון מיט הלכות סוכה ענינא דיומא. מענטשן האבן געשיקט אריין אזא שאלה, ס'איז געווען יעצט אזא שטארקע רעגן פאר יום טוב, און מ'האט נישט געוואוסט צו מ'וועט קענען עסן אפילו אין די סוכה, איז דא מענטשן וואס האבן א שלאק, האבן זיי פארמאכט די שלאק, כאטש ס'שטייט אז אנפאנג יום טוב איז דא וואס זענען מהדר צו עפענען די שלאק, אבער דאס איז נישט מעכב. דא האט א מענטש געבויט א געהעריגע סוכה. און ער האט געפרעגט צו ער מעג שטופען די גאנצע סוכה אונטער א גאראדזש, אונטער א פארטש, ווייל די סוכה איז דאך א בסיס פאר די סכך, די סכך איז מוקצה, די דופני הסוכה איז מוקצה, די נועי סוכה איז מוקצה, כאטש מען מעג עפענען די טיר פון די סוכה אבער די סכך אליין טאר מען זיכער נישט מטלטל זיין, און פרעגט ער וויבאלד ער האט אזא סוכה וואס איז נישט אזא העווי וועיט סוכה, צו מעג ער עס מואווען די גאנצע סוכה אונטער א פארטש און ארויסשלעפן ווען ס'הערט אויף צו רעגענען. ס'איז א שיינע שאלה, אבער כ'האב מורא אז ס'איז מער א הלכות סוכה שאלה ווי א הלכות שבת שאלה, ווייל ס'איז יתכן אז מ'דארף מפקפק זיין אויף אזאנא סארט סוכה, צו אזאנא סארט סוכה בכלל כשר, אויב מ'קען רוקן די גאנצע סוכה פון איין פלאץ צום צווייטן דארף מען זיין זיכער אז ס'איז יכול לעמוד מפני רוח מצויה, ס'קען זיין ס'איז דא אזאנא היכי תמצא ס'זאל זיין שטארק געבויט און מ'זאל עס קענען רוקן. אבער אויב ס'איז אזא שוואכע סוכה וואס מ'קען עס רוקן פון איין פלאץ צום צווייטן דאס מיינט עס נישט יכול לעמוד מפני רוח מצויה איז א שאלה אויף די גאנצע כשרות פון די סוכה, אבער אויב ס'זאל זיין אזאן היכי תמצא, קיינער האט מיך נאכנישט געפרעגט די שאלה, אבער אויב ס'זאל זיין אזאן היכי תמצא פון א סוכה וואס זאל זיין א שטארקע סוכה און די שאלה צו מ'זאל מעגן רוקן. מ'קען עס מאכן למשל אויף רעדער. מאכן א סוכה אויף רעדער, יא. יכול להיות, יא, ס'איז יכול להיות אז אפשר אויב א סוכה אויף רעדער, מ'קען צומאכן די רעדער זאל זיך האלטן, עס זאל זיך נישט אוועקגליטשן, איז יתכן אז ס'וועט זיין א חילוק צווישן די ערשטע טאג מיט דעם צווייטן טאג, איז אויב ס'איז שוין דא א קדושת החג, די הלכה איז אז ערשט חל די קדושה אויף די סוכה איז ערשט חל נאכדעם ווי. די יום טוב קומט אריין פארדעם איז נאר הזמנה, מ'פסק'נט הזמנה איז לאו מילתא היא, איז קען זיין ס'זאל זיין א חילוק צו ס'איז יום טוב שוין אריינגעקומען אדער הייסט פשטות טוט מען עס אין יום טוב, אויב יום טוב איז אריינגעקומען איז פשטות האט שוין א קדושת א קדושה א קדושה אויף די דופן א קדושה אויף די אויף די אויף די סכך, אבער ס'איז יתכן. ס'איז יתכן איז א נייע שאלה וואס מ'האט נאכנישט געפרעגט ממילא טראכט איך יעצט אלע צדדים אין דעם, ס'איז יתכן אז ס'האט א דין פון א פון א אוהל יהיה איך שיהיה האט עס א דין פון א אוהל דאס הייסט ס'האט נישט קיין דין פון קיין כלי גדול ס'האט א דין פון א אוהל וואס א אוהל טאר מען נישט רוקן פונקט אזוי ווי עמיצער האט א מאביל האום אויף רעדער וואס וואס מ'קען עס אויך רוקן איז שטופן א מאביל האום אין שבת איז לכאורה הייסט גערוקט א גערוקט א בית דאס הייסט א בית האט נישט אויף זיך קיין שם פון א כלי די יסוד פון א היתר פון טלטול איז נאר א זאך וואס האט אויף זיך א שם פון א כלי א גרויסע כלי האט אויך אויף זיך א שם כלי א זאך וואס איז א אוהל האט נישט אויף זיך קיין שם כלי און אויב עס האט נישט אויף זיך קיין שם כלי איז קען מען עס נישט מטלטל זיין מ'קען נישט רוקן א זאך וואס האט נישט אויף זיך קיין שם כלי. קיין שם כלי, די סוכה איז דאך א בית, די אוהל עראי אויב ס'איז א בית, ס'האט נישט אויף זיך קיין שם כלי, און ס'האט נישט אויף זיך קיין שם כלי, איז לכאורה איז מוקצה בפני עצמו, אפילו ס'איז נאך נישט חל אויף דעם א קדושה פון סוכה, פונקט אזוי ווי מ'טאר נישט רוקן א מאביל האום, איז פשטות טאר מען נישט רוקן די סוכה. טאר מען נישט רוקן. וואס אידן האבן מיך יא געפרעגט איז מער פראקטישע עצה, די זעלבע שאלה, אידן האבן מיך געפרעגט א פארקערטע שאלה, וואס דארט האט מען יא מיקל געווען, אז אויב עמיצער האט געבויט א שלאק אויף רעדער, אזוי ווי א חופה, און עס איז שוין אויפגעעפנט פון פאר יום טוב, עס ליגט לעבן די סוכה, און ער וויל עס הייבט אן צו רעגענען, ער וויל אריבעררוקן די חופה, וויל ער אריבעררוקן איבער די איבער די סוכה, איז דאס האב איך יא מיקל געווען, געבויט אויף דעם וואס שטייט אין תשובת נודע ביהודה אין מהדורא תניינא סימן ל', אז בעצם א שירעם וואס וואלט געווען אפן פון פאר שבת וואלט מען געמעגט גיין מיט דעם אין שבת, און עס איז נאר דא א מראית עין אז מ'וועט מיינען מ'האט געעפנט די שירעם אין שבת, צו דעם לאזט ער נישט גיין מיט קיין שירעם אין שבת אפילו מ'האט עס געעפנט פאר שבת, אבער מ'זעט קלאר פון דעם אז ס'נישט דא קיין איסור פון רוקן. א שירעם, א אוהל פון איין פלאץ צום צווייטן, איז ממילא איז פונקט אזוי ווי די נודע ביהודה האלט מ'מעג רוקן א שירעם פון איין פלאץ צום צווייטן, איז מעג מען רוקן די חופה פון איין פלאץ צום צווייטן און עס אריבער רוקן איבער די איבער די סוכה. אפילו עס איז העכער ווי דריי טפחים למשל אדער אפילו א טפח? יא ווייל ס'איז די אוהל איז שוין געמאכט, ס'איז שוין ס'איז שוין א פערטיגע אוהל אזוי ווי א שירעם, פונקטליך אזוי ווי א שירעם, די שירעם איז שוין געמאכט, מען רוקט עס נאר, מען זעט אין די נודע ביהודה א גרויסע חידוש, שטייט אזוי אין פרי מגדים סוף סימן ש"א אויכעט, אז רוקן א אוהל זאל מאהיל זיין אויף א נייע פלאץ, איז נישטא קיין איסור פון א אוהל, די עיקר פון א אוהל איז מאכן א אוהל, אבער איינמאל די אוהל איז שוין דארט, אפילו פאר שבת האט עס מאהיל געווען אויף איין פלאץ, און ווען מען רוקט עס איז יעצט מאהיל אויף א נייע פלאץ, זעט מען פון די נודע ביהודה אז ס'איז נישטא ביי דעם קיין איסור פון אוהל, ממילא האב איך מתיר געווען אריינצורוקן די שלאק איבער די סוכה, אבער צו רוקן די סוכה אליין, די סוכה האט זיכער נישט ביי זיך קיין שם כלי, אויב עס האט נישט ביי זיך קיין שם כלי, איז לכאורה קען מען עס נישט מטלטל זיין. מענין לענין באותו ענין, ס'דא גארבידזש קענס וואס ס'איז דא ד' טפחים על ד' טפחים הויך צען, וואס אויב ס'איז אין רשות היחיד אין רשות הרבים איז דער גארבידזש קען האט הלכה ווי רשות היחיד, צו מעג מען רוקען די גארבידזש קען אביסל ווייניגער ווי ד' אמות, למשל אז אז ס'ליגט א פעיפער אויפן גאס מעג איך עס רוקען אביסל מיט מיין פיס, פחות פחות אסאך מאל, צו צו רוקען א רשות פון איין פלאץ צו א אנדערע פלאץ. איז ערגער ווי רוקן א זאך ווייניגער ווי ד'. ניין דאס איז אויך אזוי ווייטער דאס איז דין רשויות כ'מיין כאטשיג ס'הייסט א חלק פון שבת ס'איז דין רשויות אבער מ'וועט רעדן וועגן דעם א מינוט אויך דאס איז די דינים שטייט אין סימן שמ"ה יעדער האט אמאל געלערנט די ערשטע פרק אין מסכת שבת וואס די גמרא זאגט דארט אז רוקן א כוורת וואס א כוורת איז גרעסער ווי איז א רשות פאר זיך זאגט דארט די גמרא אז מ'מעג רוקן א כוורת ווייל ס'איז נישט דא קיין איסור, מען טאר נאר נישט רוקן קיין קיין חפצים טאר מען נישט רוקן, אבער רוקן א רשות בפני עצמו מעג מען יא רוקן, אזוי זאגט דארט די גמרא, די גמרא מאכט א גאנצע חשבון פונקטליך ווי גרויס די כוורת איז, כדי מען זאל עס מעגן רוקן, איז אויב די כוורת איז א ריכטיגע רשות בפני עצמו איז לכאו' איז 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 גרינגער, איז. איז אלס חלק פון הוצאה איז. איז נישטא קיין פראבלעם, קיין שאלה פון מוקצה איז אויך נישטא, ווייל מ'האט פריער געשמועסט א גרויסע די גארביטש קען איז א גרויסע כלי, לגבי כלי האט עס א שם פון א כלי, ס'איז א גרויסע כלי, ס'איז נישט קיין שאלה פון קיין מוקצה, אבער לגבי די דין פון רשות הייסט נישט ווי מ'איז מעביר, ווייל די תורה האט נאר געזאגט מ'טאר נישט מעביר זיין מרשות היחיד לרשות הרבים, אבער רוקן א גאנצע רשות דאס האט די תורה נישט גע'אסר'ט, בפשטות דארף עס צו זיין גרינגער, מען דארף אריינקוקן נאכאמאל פונקטליך צו ס'שטימט מיט אלע ראשונים, ס'דא אפאר וועגן דארט אין די ראשונים, די רש"י מיט תוס' מיט די אנדערע ראשונים וואס האבן עטליכע מהלכים ווי מ'איז מסביר די זאך, אבער בפשטות קומט אזוי אויס אין די הלכה פון כוורת אז רוקן א רשות איז גרינגער. ס'דא א הלכה אין הלכות סוכה אז א לולב, א הדס און א ערבה איז מוקצה אויף שבת, יעצט די שאלה איז, א גאנץ יאר אז מ'האט א לולב האלטער וואס ליגט אינדערהיים פון יאר צו יאר, מ'האט ארויסגענומען די לולב, איז דער לולב האלטער א כלי שמלאכתו לאיסור ווייל ס'איז געמאכט צו האלטן א לולב וואס איז אלעמאל מוקצה אויף שבת? לפי עניות דעתי איז עס איז א כלי שמלאכתו לאיסור, ס'איז זייער דומה צו א סעיף וואס שטייט אין שולחן ערוך אין סימן ש"י, סעיף ו', די שולחן ערוך רעדט דארט וועגן א מיטה שיחתה למעות, סעיף ז', אנטשולדיגט, סעיף ז', מיטה שיחתה למעות, א בעט וואס מ'לייגט אין דעם אריין געלט, איז געמאכט געווארן צו האלטן געלט, איז שטייט דארט אין די שולחן ערוך ס'דא דעות וואס האלטן מיטה שיחתה למעות אפילו צו מאכן חסרון כיס, אבער דאס איז נישט נוגע דא, אבער די מגן אברהם זאגט דארט אז לכולי עלמא איז א כלי שמלאכתו לאיסור איז עס זיכער. רבי עקיבא אייגער שטעלט זיך דארט, אבער וואס טאקע איז ממש לכולי עלמא, אבער בפשטות איז אנגענומען אזוי ווי שטייט אין מגן אברהם אז ס'איז לכולי עלמא כלי שמלאכתו לאיסור, די ביאור אין דעם איז אז ס'האלט אין זיך א מוקצה, א זאך וואס האלט אין זיך א מוקצה מחמת גופו, אזוי ווי א לולב, וואס א לולב איז א מוקצה מחמת גופו, איז ספעציעל יום טוב ס'הוקצה למצותיו, אבער א לולב האט נישט אויף זיך קיין שם כלי, א לולב איז א מוקצה מחמת גופו, א זאך וואס איז א מוקצה מחמת גופו וואס מ'לייגט עס אוועק. אין א סטארעדזש, מען לייגט עס אוועק אין א פלאץ אין א האלטער, אין א קעיס זאל עס האלטן, איז איז עס ווערט עס ווערט די קעיס א כלי שמלאכתו לאיסור, אזוי ווי די הלכה פון מיטה שיחתה למעות, למשל א אתרוג פושקע קען זיין איז אנדערש, ווייל אתרוג פושקע, אתרוג פושקע איז דא וואס וויל מאכן א שאלה פון כלי מוקצה מחמת חסרון כיס, מוקצה מחמת חסרון כיס, איז שוין תלוי יעדע איינער לויט זיין לויט די בעלים צו ער איז מקפיד אדער נישט. אבער א אתרוג איז נישט קיין מוקצה מחמת גופו, אבער אתרוג מעג מען שמעקן אפילו אין יום טוב אפילו ווען ס'איז הוקצה מצוותו מעג מען שמעקן א אתרוג ווי די גמרא זאגט אין פערטן פרק מסכת סוכה, איז ממילא איז א אתרוג נישט קיין מוקצה מחמת גופו, איז איז די האלטער וואס האלט עס ווערט נישט קיין כלי שמלאכתו לאיסור, אבער א זאך וואס איז א מוקצה מחמת א זאך וואס האלט אין זיך א מוקצה מחמת גופו איז יתכן אז ס'ווערט א כלי שמלאכתו לאיסור, פאר דעם האלט איך אפילו אז א גארביטש קען, אפילו ווען ס'איז ריין, איז עס א כלי שמלאכתו לאיסור, ווייל א גארביטש קען האלט אין זיך מוקצה מחמת גופו, אז די אלע גארביטש, אלע שמוץ וואס מ'ווארפט אוועק, האט דאך נישט, איז דאך גארנישט ווערט, דאך נישט ראוי אויף גארנישט, איז האט עס א הלכה ווי מוקצה מחמת גופו די גארביטש, די גארביטש, ממילא די גארביטש קען האט א הלכה ווי ווי א כלי שמלאכתו לאיסור. ס'כאפט נישט קיין גרויסע נפקא מינה, איך וויל נישט מענטשן זאלן ווערן דערשראקן, ווייל א כלי שמלאכתו לאיסור מעג מען אויך מטלטל זיין לצורך גופו לצורך מקומו, אויב מ'וויל עס רוקן מ'דארף די פלאץ מעג מען עס מטלטל זיין, איז איז נאר נוגע צו ס'איז א כלי שמלאכתו לאיסור נאר מחמה לצל און מ'וויל נישט אז די גארביטש קען זאל קאליע ווערן אדער די לולב האלטער וואס די שואל האט געפרעגט און מ'וויל אז ס'זאל נישט קאליע ווערן איז דארט כאפט די נפקא מינה צו ס'איז א כלי שמלאכתו לאיסור אדער א כלי שמלאכתו להיתר. סאו מ'האט שוין גערעדט וועגן גארביטש קענס, לאמיר רעדן סתם אזוי, א גארביטש קען וואס האט גארביטש אין דעם, היינטיגע צייטן וואס אסאך פון די גארביטש איז באמת נישט קיין גארביטש, איז א גארביטש קען וואס מ'וויל רוקן צו די טיש צו מאכן גרינגער צו רייניגן די טיש, מעג מען היינט רוקן די גארביטש קען? ס'איז דא אסאך צו רעדן וועגן גארביטש קענס, אבער מ'וועט טרייען צו רעדן ממש בקיצור, די שואל האט געבעטן אז כ'זאל מיך האלטן צו דריי פיר מינוט אויף יעדע תשובה, און פרובירן צו רעדן וויפיל מ'קען אריינפאקן אין דריי פיר מינוט און רעדן, איז. דעמאלטס איז א גרויסע חלק פון די גארביטש קענס ווענדט זיך וואס איז געווען בין השמשות, אויב בין השמשות איז געווען דארט ריכטיגע מוקצה, זאכן שאלעכץ וכדומה זאכן וואס זענען ריכטיגע מוקצה מחמת גופו, ווערט עס א בטל דבר אסור, און עס איז שוין נישט, עס וועט שוין גארנישט העלפן דאס וואס מען לייגט אריין א דבר היתר אינמיטן שבת, איז די שאלה איז אויב פאר שבת איז געווען ריין. און אין שבת לייגט מען אריין געוויסע זאכן וואס זענען היתר און געוויסע זאכן זענען איסור, אדער די זעלבע זאך פאר שבת אויב די גארביטש קען האט שוין אין זיך פאר שבת געוויסע זאכן וואס זענען מוקצה מחמת גופו, ס'איז עכטע גארביטש איז גארנישט ווערט, און ס'האט געוויסע זאכן וואס זענען נישט קיין ריכטיגע מוקצה אבער ס'ליגט אין די גארביטש, איז די שאלה דאס ווייסט יעדער ווערט אנגערופן, איך זאג נאר ממש אויף יעדע זאך קען מען רעדן באריכות גדול אבער נאר די פלעינע טייטש אויף דעם, דאס ווערט אנגערופן א בסיס לאיסור ולהיתר, איז א בסיס לאיסור ולהיתר ווערט דאך אביסל גרינגער. אבער עס איז א גרויסע מחלוקת גדולי אחרונים אנהייבנדיג שוין פון די ראשונים, אנהייבנדיג מיט די גמרא, יעדע זאך האט דאך א שורש אין די גמרא, די שורש פון דער שאלה איז ווי מען לערנט אפ די גמרא אין סוף פרק ירד אין מסכת שבת דף מ"ז עמוד א', דא עטליכע וועגן ווי מען קען לערנען דארט אין בית יוסף, דא א משנה ברורה וואס ברענגט פון חיי אדם דער נושא צו די היתר דארף זיין, יעדער ווייסט אז די איסור, אויב די איסור איז מער ווערט ווי די היתר איז הייסט עס נישט קיין בסיס לאיסור להיתר, די היתר דארף זיין מער ווערט ווי די איסור. איז די שאלה איז וואס דאס איז די שאלה פון די גארביטש אז ביידע זענען די זעלבע ווערט, דאס הייסט קיינער גייט נישט פארקויפן קיינער קען נישט באקומען קיין דאלער מער פאר א זאך וואס איז עכט הלכה'דיג מוקצה און א זאך וואס איז הלכה'דיג נישט מוקצה ביידע זענען גארנישט ווערט, אין אנדערע ווערטער די זאכן וואס ליגן אין די גארביטש קען איז פופציג פראצענט עכטע מוקצה און פופציג פראצענט נישט עכטע מוקצה אבער ס'איז מ'קען נישט זאגן אז די זאך וואס איז נישט מוקצה איז עפעס מער ווערט ווייל ס'איז ווייל ס'איז נישט מוקצה, מ'קען עס נישט פארקויפן, די גאנצע גארביטש קען קען מען נישט פארקויפן פאר קיין ניקל, די גאנצע גארביטש קען קומט אויס אז די איסור איז טאקע נישט מער ווערט ווי די היתר, אבער די היתר איז נישט מער ווערט ווי די איסור אויכעט, און רוב פוסקים עס איז כמעט מוכרח אין די סוגיא דארט רוב פוסקים האלטן אז אויב די איסור מיט די היתר זענען שווים באקומט עס די הלכה אזוי ווי א בסיס ווערט עס א דבר אסור, ס'הייסט אזוי ווי ס'עיקר א בסיס לדבר אסור, איז אויב אזוי. איז נישט קיין נפקא מינה צו ס'איז דא דארט היתר'דיגע זאכן אין די גארביטש קען אויכעט, ווייל יעדע גארביטש קען וואס האט אין זיך גארביטש וואס איז עפעס מוקצה'דיגע זאכן, ווערט די גאנצע גארביטש קען א בסיס לדבר אסור און מ'טאר עס נישט מטלטל זיין. וואס מ'דארף יא טון, אסאך עצות וואס מ'דארף טון, די בעסטע זאך איז אז מ'זאל נישט רוקן די גארביטש קען, מענטשן וואס האבן גארביטש קען אין די לעדלעך מוזן זען צו האלטן דארט כסדר היתר'דיגע זאכן, גארביטש בעגס, טונא קענס, זאכן וואס גייען נישט קאליע ווערן וכדומה, מען מוז אריינלייגן די גארביטש קען, יעדע קיטשן איז אנדערש אויסגעשטעלט פונקטליך וויאזוי די גארביטש קען ליגט, וואו ס'איז געבויט, און יעדער איינער דארף באזונדער פרעגן וואס איז אים נוגע, אויב ער וויל רוקן די גארביטש קען אדער וויל עפענען די לעדל אין שבת מוז ער זיך באזונדער מקשר זיין מיט א רב וואס זאל אים קענען פסק'נען פונקטליך וויאזוי זיך צו פירן ביי דעם. גראבשעריי איז נישט קיין היתר צו רוקן די גארביטש קען, גראבשעריי איז נאר אויב מ'וויל עס ארויסווארפן, אבער סתם מ'וויל עס נעמען צו די קיטשען צו. ס'דא. מ'קען נישט פרעגן יעצט, מ'וועט פרעגן נאכן שיעור. אזוי איז אויך וועקט עס אויף די שיעור. ס'דא היינט סעלעד טשאפערס, ס'איז א כלי וואס האט אפאר בלעידס אין עס, ס'איז יוזשעלי קריס קראס, וואס מ'לייגט אריין א גאנצע טאמעיטא אדער א גאנצע פאטעיטא, פאטעיטא איז מוקצה אויף שבת א רויע פאטעיטא, אבער אנדערע וועדזשטעבעלס און דאס צומאכט עס, צו דאס הייסט טוחן, אבער ס'איז דא אסאך מאל די בלעידס זענען ווייט איינע פון די אנדערע, סאו ס'קען מאכן פרענטש פרייס למשל, צו דאס הייסט א דין פון א מעסער וואס איז מותר צו שניידן אזוי שבת, אדער ס'הייסט א דין פון טוחן, ס'קען זיין אפילו א דאורייתא, צו ס'ווענדט זיך ווי גרויס ס'שניידט עס. לעניות דעתי דארף מען זייער שטארק מחמיר זיין אין דעם, מ'שפילט זיך ארום מיט א דאורייתא און איך ווייס נישט צו בכלל ס'איז דא עפעס א היתר, איך האב געזען לעצטענס אין די אין די אדווערטייזמענטס אז ס'איז דא עפעס א הכשר אז מ'מעג עס נוצן, איך ווייס נישט פונקטליך ווער דער בעל מכשיר איז און ס'קען זיין ס'איז דא אנדערע שיטות אין דעם, אבער שטייט טרוקן אין שולחן ערוך אפילו טוחן וואס ס'שטייט אין שולחן ערוך אז מ'מעג מאכן טחינה סמוך לסעודה מעג מען מאכן, אבער די ביאור הלכה סוף שכ"א, עס איז שכ"א סעיף י"ב, זאגט דאך די ביאור הלכה אז מ'טאר עס נישט טון מיט קיין כלים וואס זענען מיוחד לכך פאר טחינה טאר מען עס נישט מאכן, און אויב א מענטש וויל מאכן א סעלעד איז דאס איז די דק דק, דק דק האט אסאך גדרים, די שולחן ערוך שטייט אם חתך ירק דק דק, ס'איז נישט דא קיין פונקטליכע גדר, ס'איז דא אין די גדולים פוסקים די לעצטע יארן איז דא געוויסע מעזשערמענטס פון דק דק, אבער די פשוטע מעזשערמענט דק דק איז א זאך וואס א מענטש וויל עס מאכן פאר א סעלעד, אזוי שטייט אין פרי מגדים דארט אויפן פלאץ אין אשל אברהם, איז אז מען מאכט עס פאר סעלעד איז נישט קיין גרויסע נפקא מינה ווי דין די בלעידס זענען, ס'איז געמאכט געווארן פאר סעלעדס, איז מען קען נישט זאגן 100% אז ס'איז א חיוב חטאת, אבער על כל פנים איז א ספיקא דאורייתא איז עס זיכער. און מען זאל זיך נישט באנוצן מיט דעם. מענטשן פרעגן וועגן די די עג סלייסעס וואס סתם צושניידן אפאר שטיקלעך, דאס מיין איך איז נישט קיין שאלה, ס'איז סתם צושניטן אזוי ווי מען צושניידט עס געווענטליך מיט א מעסער, ס'איז געמאכט געווארן מען זאל עס צושניידן אויף איינמאל, איז עס איז נישט איז נישט דאס הייסט נישט דק דק און ס'איז נישט געמאכט געווארן צו צו פאר קיין סעלעד, ס'איז געמאכט געווארן סתם צו צושניידן אויף איינמאל, איז די עג סלייסעס קען מען נוצן, אבער די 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 טשאפערס איז זיכער זיכער לכל הפחות א ספיקא דאורייתא איז זיכער. א עפל קארער לכאו' וואלט געווען מותר לויט דעם ווייל ס'מאכט נישט קליינע שטיקלעך און אפילו די מיטן וואס ס'נעמט ארויס איז דא אויף דעם גענוג עפל וואס מ'קען נאך עסן. דאס איז א שאלה פון בורר, דאס איז נישט קיין שאלה פון טוחן, דאס איז א שאלה פון בורר. פארוואס בורר? ווייל ס'בלייבט. מ'נעמט ארויס, מ'נעמט ארויס די קערנדלעך. יא אבער מיט דעם נעמט מען ארויס. איז דאס נישט קיין היתר, ארויס מיט דעם איז נישט קיין היתר, כ'מיין פרי מגדים שטייט אפילו לויטן טורי זהב, די טורי זהב רעדט דארט וועגן ארויסנעמען א פליג צוזאמען מיט מיט וואסער, זאגט דער פרי מגדים ס'איז נאר א היתר אויף ווען ס'איז א דרבנן'דיגע בורר, די די רב שולחן ערוך אין סידור שרייבט אז ס'איז א חיוב חטאת אויב עמיצער טוט אזוי ווי די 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 אז עמיצער טוט אזוי ווי די טורי. משמרת זהב, אבער די שאלה איז עס נאך ערגער, ווייל די שאלה די מציאות איז אז קיינער שניידט עס נישט אפ, די אז מען נעמט ארויס די קאר, מען נעמט ארויס די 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 קערנדלעך, נעמט מען ארויס די גאנצע זאך, מען ווארפט ארויס די גאנצע זאך, עמיצער וויל אראפנעמען די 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 עפל פון דארט און אראפשניידן די עפל פון דארט, איז קען זיין אז אפשר א מקום להקל, אבער געווענטליך איז דאס געמאכט געווארן, די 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 גאנצע פורפעס פון דעם איז אז מען זאל עס געבן א נעם ארויס די קערנדלעך מיט די ביסל עפל וואס קומט מיט און מען ווארפט עס אין גארביטש, קומט אויס יענץ ווערט א חלק פון די פון די פסולת, איז איז איך וויל נישט זאגן אויף יעדע זאך א זיכער איסור דאורייתא, אבער על כל פנים א ספיקא דאורייתא איז זיכער דא מיט דעם א שאלה פון בורר בכלי, דאס הייסט עס איז נישט קיין פריער האט מען גערעדט וועגן טוחן בכלי, און יעצט רעדט מען וועגן בורר בכלי, די ערנסטע שאלה פון פון בורר בכלי, ס'איז דא אזאנע ס'איז דא אזאנע עפל קאטערס וואס צושניידט סתם אויף סלייסעס, ס'נעמט נישט ארויס די מיטעלסטע חלק איז יענץ נישט קיין פראבלעם, יענץ איז סך הכל אזוי ווי מ'נעמט מיט א מעסער מ'צושניידט אויף סלייסעס איז די די צושניידט אויך אין סלייסעס, אבער די וואס האבן אינמיטן אזאן חלק וואס גייט אריין אין די קערנדלעך און ס'נעמט ארויס די מיטעלסטע חלק איז יענץ איז חוששני מחטאת אז ס'קען זיין א שאלה פון בורר בכלי אפילו מ'טוט עס סמוך לסעודה. ס'דא אמאל וואס א ווייער קומט ארויס פון די פלאג אביסל און דא איז דא צוויי שאלות. לעטס סעי ס'איז נאך אן, און מ'האט מורא אז ס'איז לוס ס'וועט ארויספאלן, צו מעג איך אלץ מוקצה עס אריינשטופן בעסער? און אויכעט אמאל ס'איז דא קליינע קינדער אין די הויז וואס מ'קען טאטשן א לייוו ווייער וואס איז קען שוין אפילו זיין א סכנה זאל מען עס מעגן אריינשטעקן אין די וואנט? אויב ס'איז שוין ארויס און ס'ארבעט נישט לכאו' מעג מען עס ארויסשלעפן אויכעט ווייטער, די מערסטע ס'איז לכאו' א כלי שמלאכתו לאיסור, און מ'שפילט זיך דא מיט א סכנה ווייטער מיט קינדער, אדער קיינער זאל נישט פאלן. יא, דאס איז גאנץ א לייכטע שאלה, דאס נאכאמאל עס איז אלעמאל דא די עצה ביי מוקצה איז אלעמאל די עצה מ'טוט עס כלאחר יד, טוט טלטול גופו איז אינגאנצן מותר, איז אויב מ'קען עס אריינשטופן מיט די פיס קען מען אריינשטופן די ווייער, איז זיכער נישט קיין שאלה. אבער אויב מען האלט ס'איז א שאלה פון א נזק, דאך אפענע רמ"א אין ש"ח סעיף ו' וואס די רמ"א זאגט אז אז מוקצה במקום נזק און במקום היזק איז נישטא קיין איסור, איז אפילו ס'דא פוסקים וואס האלטן אז ס'איז דווקא אויב ס'איז דא א רבים אזוי קומט אויס אין רב שולחן ערוך שטייט אין ספר תוס' שבת אז אויב. גוט, מיר רעדן אביסל שטייטער שוין. מיר גייען אזוי פיר און א האלב מינוט א שאלה. דאס ווען מיר רעדן איז די די רמ"א אין אין סימן ש"ח סעיף ו' זאגט די רמ"א אז. טלטול מוקצה במקום היזק איז נישטא קיין איסור, דער רב שולחן ערוך דארט אויפן פלאץ זאגט אז ס'איז דווקא אויב ס'איז דא א רבים, אבער די ספר תוס' שבת זאגט אז אפילו ס'דארף זיין א רבים אבער אויב ס'איז דא קינדער אין שטוב, קינדער האבן אלעמאל א דין אזוי ווי א רבים, איז ממילא אויב מ'האט מורא אז קינדער וועלן זיך שפילן דארט מיט די פלאג און קענען כאפן א עלעקטריק שאק איז מעג מען עס אריינשטופן אפילו בידיים ווייל ס'איז נישטא ביי דעם קיין שאלה פון קיין מוקצה. אויב עס איז דא א חשש אז עס גייט זיך אנצינדן אויסלעשן ווערט שוין אביסל מער קאמפליצירט די שאלה, איז ווילאנג עס איז נישט קיין פסיק רישא קען מען אויך מיקל זיין, אויב עס איז א פסיק רישא עס גייט זיך אנצינדן אדער אויסלעשן איז דעמאלטס איז שוין אסאך הארבער די שאלה, אבער געווענטליך איז נישט קיין פסיק רישא ס'זאל זיך אנצינדן אדער אויסלעשן, נאר איז נאר א מוקצה'דיגע שאלה איז מקום היזק קען מען מיקל זיין. ווייסן אז בדרך כלל א קלקול שלא לצורך טאר מען נישט טון אויף שבת, ס'איז דא אסאך מאל מענטשן ענדיגן עסן מיט פלעסטיק כלים, מען גיבט אזא קוועטש די קאפ אדער א קוועטש א פאום טעלער אדער א פלעסטיק טעלער, צו איז דא א איסור צו טון אזא זאך אין שבת? צו ס'ווענדט זיך אויב מ'האט עס ממש צוריסן אדער מ'האט עס נאר אריינגעקוועטשט וואס מ'קען עס נאך ארויסקוועטשן און ס'וועט זיין צוריק צו וואס ס'איז געווען פריערט, נישט פערפעקט באט. ס'איז א גוטע שאלה, מען האלט אין איין פרעגן די שאלה, ס'איז נישטא אין שולחן ערוך איז נישטא די כמעט די גאנצע מושג ווייל די גאנצע ענין פון דיספאוזעבל איז דאך איז דאך איז דאך א נייע זאך, אבער להלכה מיין איך אז בכלל נישט קיין שאלה, ווייל אויב מען וועט אפילו האבן א הוה אמינא אז אזא זאך זאל זיין א שאלה, איז אויב אזוי וואלט איך נישט געקענט געקענט אריינווישן קיין טישו און קיין נעפקין, יעדעס מאל מען ווישט זיך איין א נעפקין א נאסע די נעפקין ווערט צוריסן אויף שטיק שטיקלעך ס'ווערט ס'ווערט אויס אויס נעפקין. איז איז נישט ס'איז נישט נאר ווייל ס'איז א צורך, ווען ס'איז נישט קיין צורך, מען דארף יעדעס מאל טראכטן צו צו נוצן נאך א נעפקין פאר צורך, דאס איז קלקול איז אסור אויף שבת. דאס הייסט נישט א קלקול, ס'האט נישט די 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 אופן די אופן די אופן. פון השתמשות פון דער כלי איז עס מקלקל צו זיין, אויב עימיצער וועט קויפן טישוס און זאגן געב אכטונג וויש דיך נישט אריין ווייל די טישוס גייען גיין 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 צוריסן ווערן, זאגן דו נאר האסט געקויפט די טישוס ס'זאל זיין אין טשיינע קלאזעט, האסט געקויפט די טישוס אז זאלסט זיך אריינווישן דעם, די דרך השתמשות אויב עפעס איז די קלקול איז אויב מ'צורייסט עס נישט, די דרך פון דעם איז עס צורייסט יא, במילא איז די כלי אויב מיט עס הייסט נישט מקלקל געווען, איז אויב ס'הייסט נישט מקלקל געווען איז דאך שוין נישטא קיין חילוק צו ביסט עס מקלקל ווייל דו ווישסט אריין דיינע נאסע הענט צו דו ווישסט זיך אריין סתם ווייל דו שפילסט זיך מיט דעם, ס'הייסט נישט ס'איז נישטא קיין די כלים די דיספאוזעבל כלים איז מקלקל זיין הייסט נישט קיין קלקול ווייל דיספאוזעבל כלים זענען געמאכט געווארן זאלן מקולקל ווערן, דאס איז די דרך השתמשות פון דעם, ס'הייסט נישט קיינער גייט נישט זאגן אוי וואס טוסטו דו מאכסט עס מאכסט עס קאליע, ס'איז געמאכט געווארן צו צורייסן איז אויך מותר? יא, צורייסן קען זיין א שאלה פון כריעה, אנדערע שאלה איז א שאלה פון כריעה וואס אויף דעם גייט מען שוין אריין אין די ריזיגע ריזיגע מחלוקת פון די רב שולחן ערוך מיט די משנה ברורה אין סוף סימן ש"מ צו ס'איז דא א איסור פון כריעה. בגוף אחד, אדער ס'איז נישטא קיין שאלה פון כריעה בגוף אחד, דער רב שולחן ערוך האלט ס'איז נישטא קיין איסור בגוף אחד מיינט א זאך וואס איז איין שטיק, אזוי ווי א פעיפער א טישו, איז האלט רב שולחן ערוך ס'איז נישטא קיין איסור פון כריעה, די משנה ברורה איז שטארק לוחם אקעגן דער רב שולחן ערוך און האלט אז ס'איז יא דא ביי דעם איסור פון כריעה, איז דאס א שאלה פון איז דאס איז דאס אביסל תלוי אין דער גרויסע מחלוקת וואס אונז גיימיר נישט מכריע זיין אין דער שאלה. ס'איז דא א הלכה אז אויב ס'האט זיך צובראכן א באנק, למשל די פיס איז ארויסגעפאלן פון די באנק, איז נישט נאר מ'טאר עס נישט צוריק לייגן, נאר די באנק איז מוקצה ווייל ס'איז דא א חשש שמא יתקע. איך וויל פרעגן א שאלה יעצט וועגן דריי שאלות וועגן ברילן, איי גלעסעס, און ס'איז נוגע אויכעט אנדערע זאכן. איין שאלה איז, למשל ס'איז געבענט אוט אוו שעיפ, ס'קען געשען מיט א לעפל, מיט א מעסער, מיט מיט עני טעיבל וועיר, און ס'בענט אוט אוו שעיפ, צו מעג מען עס צוריק בענדען אין שעיפ, וויבאלד אסאך מאל איז עס נאך ראוי צו משתמש זיין הייסט עס נישט קיין תיקון, אדער וויבאלד דו מאכסט עס בעסער הייסט יא א תיקון, נאמבער וואן, נאמבער טו איז, צו מעג מען צוריק אריין קוועטשן א לענס אין די גלעסעס, און נאמבער טרי איז צו מעג מען לייגן די הענטל נישט מיט די סקרו אבער מיט א פין, צו מאכט א חילוק צו איך האב נאך די סקרו און איך האב אלע פארטס וואס איז אזוי ווי די פאל פון די ספסל וואס סיי איך האב די די ספסל אליין מיט די פיס וואס דארט ווערט עס מוקצה. איז די אמת איז מען דארף אביסל צוטיילן דאס מוז מען געבן אביסל מער ווי פיר מינוט אויף דעם דאס צוטיילן די די אנהייב שאלה מיט די דריי משלים האבן לכאו' נישט קיין שייכות איינס מיטן צווייטן די אנהייב שאלה האט מען אנגעהויבן מיט א שאלה פון הלכות מוקצה אנגעהויבן צו טראכטן אלע שיטות אין ש"ח סעיף ט"ז אלע דינים פון די א ספסל וואס איז צובראכן געווארן וואס איז דא א איסור פון מוקצה. אבער למעשה האט זיך אויסגעשטעלט אז די דריי שאלות זענען געווען איז אלץ שאלות אין די שאלות פון מכה בפטיש און בנין בכלים, איז אונז צום ענטפערן אויף די דריי שאלות און מער ענטפערן, און אויב ס'וועט נאך זיין נוגע צו שאלות פון מוקצה וועלן מיר רעדן די שאלה פון מוקצה. די שאלה אויב ס'האט זיך אויסגעבויגן א הענטל פון גלעזער אדער א לעפל א גאפל האט זיך אויסגעבויגן צו מען מעג עס צוריק לייגן אין די שעיפ, דאס איז א אפענע מגן אברהם סימן ש"מ, איך מיין סעיף קטן י"א, ער ברענגט עס בשם א פארצייטישע ספר, מגן אברהם ברענגט אסאך מאל ספר הזכרונות, ספר זכרונות זאגט אז מחט שנתעקמה, א מחט, א נאדל וואס האט זיך אויסגעבויגן, איז אסור ליישר טאר מען עס נישט אויסגלייכן, דער רב שולחן ערוך, איך מיין מסתמא די משנה ברורה אפשר אויכעט, זאגט אויפן פלאץ אז די טעם איז אלס תיקון כלי, איז זיכער אז מען טאר עס נישט אויסבייגן. די שאלה איז נאר צו ס'איז א דאורייתא, צו ס'איז א דרבנן, וויפיל ס'איז אויסגעבויגן, וויפיל ס'איז נישט אויסגעבויגן, איז די משנה ברורה דארט אויפן פלאץ, אינמיטן די ביאור הלכה, נישט ממש דארט אויפן פלאץ, אביסל ווייטער דארט אין סעיף י"ג, זאגט דארט די משנה ברורה, כ'געדענק נישט אויב ס'איז דיבור המתחיל, דא עטליכע משנה ברורות דארט, איז די משנה ברורה זאגט דארט בתוך הדברים זאגט די משנה ברורה א גדר אין די ענין פון תיקון כלי, אז אויב מען קען עס בכלל נישט נוצן אזוי ווי עס שטייט און גייט און מ'פאררעכט עס, איז דא א דאורייתא'דיגע איסור פון תיקון כלי, תיקון כלי מיט מכה בפטיש איז די זעלבע זאך, אויב ס'איז יכול להשתמש בו על ידי הדחק, זאגט די משנה ברורה, מעג מען עס, איז נאר דא א איסור דרבנן, איז נישטא קיין דאורייתא'דיגע איסור, נאר דא איסור דרבנן עס צו פאררעכטן, איז ממילא איז דאס די תשובה אויף דער שאלה, יהי היאך שיהיה, איז אדער די שאלה איז. איז עס א דאורייתא אדער איז עס א דרבנן, אבער א זאך וואס איז אויסגעבויגן דו בייגסט עס צוריק כדי ס'זאל זיין געשמאקער, בעסער, שענער אפילו, שענער איז אויך די איסור פון מכה בפטיש, איז דא ביי דעם לכל הפחות איסור דרבנן, און טייל מאל קען זיין ביי דעם א איסור דאורייתא, דאס איז די שאלה. נאך די צווייטע שאלה וואס מ'האט גערעדט וועגן די גלעזער צוריק אריינלייגן די לענס. ס'איז זיכער אז מ'טאר נישט. איז ווייטער די זעלבע זאך, די שאלה צו ס'איז א דאורייתא אדער דרבנן, א אנדערע שאלה, ווייל דאס דאס איז שוין גאנץ די שאלה וואס מ'האט געשמועסט, די ערשטע שאלה קען פושט זיין פון מגן אברהם שין מ, סעיף קטן י א, די שאלה איז א אנדערע שאלה, סימן שין י ג סעיף ו', יעדער קען די באקאנטע סוגיא אויך אין סוף פרק כירה, די סוגיא וואס רופט זיך כלי של פרקים, מיט צוריק לייגן א כלי של פרקים, וואס אויף דעם איז דא עטליכע דרגות אין שלחן ערוך וואס ווערט אנגערופן א כלי של פרקים, ווען ס'איז מותר, ווען ס'איז אסור, ווען ס'איז דא א חיוב דאורייתא. ס'איז דא א זאך וואס ווערט אנגערופן תקיעה וחוזק, דאס מיינט מיט סקרוס, ס'איז דא זאכן וואס איז נאר הידוק, און ס'איז דא זאכן וואס זענען ברפוי, זאכן וואס זענען געמאכט געווארן ברפוי, א זאך וואס איז געמאכט געווארן ברפוי איז בכלל נישטא קיין איסור פון צוריק לייגן, א זאך וואס איז געמאכט געווארן מיט סקרוס איז איסור דאורייתא, משנה ברורה וויל מאכן מחלוקת ט"ז מגן אברהם דארט צו ס'איז א דאורייתא ביי סקרוס, אבער על כל פנים בפשטות איז אנגענומען אז ס'איז א דאורייתא. און א זאך וואס איז סתם טייט, הידוק, איז איז דא א איסור דרבנן, אדער אלס גזירה, אדער אלס מחזקי בונה, עטליכע וועגן די ראשונים, די רמב ם מיט אנדערע ראשונים, און די טעם פון דעם, אבער אזוי שטייט קלאר אין שלחן ערוך אז הידוק איז דא א איסור דרבנן, איז אויב די לענס איז ס'איז נישט דא קיין סקרוס דארט וואס מ'דארף טייטענען, ס'איז נאר מער די פלעסטיק פרעימס וואס די פלעסטיק פרעימס מ'דארף נאר אריינשטופן די די גלאז. ס'איז זיכער עטליעסט הידוק, ווייל אויב ס'איז נישט קיין הידוק פאלט עס גלייך ארויס, ס'מוז זיין אז ס'האלט זיך, ס'איז בהידוק אפילו רפוי ואינו רפוי האט אויך די זעלבע הלכה אזוי ווי הידוק, מיט די איסור דרבנן איז זיכער דא אויב מ'דארף זיך צוטייטענען א סקרו כדי די שרויף זאל זיך האלטן. איז איך מיין די לענס זאל זיך האלטן, איז דעמאלטס איז שוין א חשש דאורייתא ווייל יעדע שרויף קען שוין ווערן אנגערופן אזוי ווי תקיעה וחוזק, גבורה באומנות, קען שוין אריינגיין אין א ריכטיגע דאורייתא'דיגע שאלה פון פון בונה בכלים. און נאכדעם אויף די אויף די דריטע שאלה וועגן אריינלייגן א סעיפטי פין אריינלייגן אין אין די אין אין שטאטס במקום די במקום די סקרו. איז דאס אויך א שאלה פון פון כלי של פרקים, אבער דאס האט שוין אביסל א ענדליכקייט וואס איז אויך צו די שאלה וואס די שואל האט געפרעגט לגבי די דין פון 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 מוקצה, איז ער מקדים זיין אין די דינים פון מוקצה אין סימן ש"ח סעיף ט"ז שטייט דארט אין טורי זהב אז כאטשיג א רגל א פיס פון א ספסל איז ארויסגעפאלן טאר מען נישט צוריק לייגן ווייל גזירה שמא יתקע כ'האב מורא מען וועט עס צוריק תוקע זיין מיט מיט נעגל מיט מסמרים, אבער אויב די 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 רגל די פיס איז צובראכן געווארן אדער פארלוירן געווארן נאבד און נשבר, איז נישטא קיין חשש עס איז גיין שניידן יעצט א נייע שטיקל האלץ צו מאכן א נייע פיס, איז דעמאלטס נישטא קיין איסור פון מוקצה, דעמאלטס איז נישטא קיין איסור פון מוקצה. מטלטל צו זיין די ספסל, דאס איז וואס שטייט דארטן אין ש"ח, איז אלע פוסקי זמנינו שטעלן צו, בצדק שטעלן זיי צו, אז עמיצער האט גלעזער, ס'איז ארויסגעפאלן די סקרו, און די סקרו איז אראפגעפאלן אויף די פלאר, און מען קען נישט טרעפן די סקרו, איז מעג מען מטלטל זיין די גלעזער, ווייל כ'האב נישט קיין מורא מ'וועט עס גיין פאררעכטן, ווייל ער האט נישט גייט נישט גיין אין די סטאר יעצט קויפן א נייע סקרו, ס'דא אפילו וואס געבן אזאן עצה אז אויב מ'וויל אוועקלייגן די גלעזער איז ווארף אוועק די סקרו, האסט דאך נישט מער די סקרו, איז אויב אזוי איז נישטא קיין חשש מ'וועט עס קומען פאררעכטן, איז נישטא קיין חשש פון קיין מוקצה, איז נישטא קיין חשש פון טלטול אלס גזירה שמא יתקע. דאס איז וואס שטייט אויפן שולחן ערוך. נאכדעם איז דא א גרויסע חקירה פון גדולי האחרונים, די קצות השולחן האט א שמועס וועגן דעם, די תולדות שמואל האט א שמועס וועגן דעם, צו מ'קען נעמען די ט"ז איין סטעפ ווייטער לגבי די שאלה פון שמא יתקע, צו מ'מעג תוקע זיין צאמשטעלן, נישט תוקע זיין, צו מ'מעג צאמשטעלן צוויי חלקים פון א כלי, צאמשטעלן אויף א אופן רפוי, וואס געווענטליך שטייט מ'טאר נישט באופן רפוי, אויב די זאך קומט געווענטליך מחוזק טאר מען עס נישט צאמשטעלן ברפוי, ווייל כ'האב מורא עסט אנהייבן צו טון ברפוי און שפעטער עסט עס טון בחוזק, עס מאכן אביסל שטערקער, איז דאס שטייט אין שולחן ערוך אז מ'טאר נישט, איז די שאלה אויב די מענטש קען עס נישט מאכן בחוזק, אפילו געווענטליך קומט גלעזער בחוזק, עס קומט מיט א שרויף, אבער די מענטש האט נישט קיין שרויף, און מ'זעט דאך לגבי טלטול מוקצה זאגט די ט"ז אויב די מענטש האט נישט די שרויף האט מען נישט גוזר געווען די טלטול פון מוקצה, איז קען זיין האט מען אויך נישט גוזר געווען די גזירה פון רפוי אטו בחוזק, ווייל גיי מאך בחוזק, ווי קענסטו מאכן בחוזק, דו האסט דאך נישט די שרויף דא, איז צו דעם זאגן די פוסקים תולדות שמואל מיט קצות השולחן אז מ'קען מיקל זיין אויף דעם אויכעט אז מ'מעג עס צוריק לייגן ברפוי, במילא דאס שטעלט זיך אויס לגבי די שאלה פון א סעיפטי פין. וואס ס'איז זיכער ברפוי, ס'איז זיכער לויז, ס'איז זיכער נישט גבורה באומנות, איז איז אויב די מענטש האט נישט קיין שרויפן איז דאך נישט דא קיין חשש אז די מענטש וועט גיין קויפן יעצט א שרויף, ווי מ'שמועסט יעצט פון די תזניכת מוקצה, איז קען מען מיקל זיין אריינצולייגן די סעיפטי פין, אבער להווי ידיעה אז איך בין נישט אזוי זיכער אין די שאלה לגבי הוצאה, לגבי הוצאה איז דא גאנצע סעיפים אין שולחן ערוך וועגן מחט נקובה, מחט שאינה נקובה, און סעיפטי פין וואס קומט פאר גלעזער איז נישט הונדרעט פראצענט אז ס'הייסט אין וועלכע קאטעגאריע ס'גייט אריין, ס'דארף זיין די דרך בכך, ס'איז זיכער נישט די דרך בכך, ס'איז נאר אויב א מענטש האט א פראבלעם לייגט אריין די סעיפטי פין, ס'איז נישט די נארמאלע וועג, איז יתכן אז מ'קען נישט גיין אין די גאס מיט דעם, מ'קען נישט זאגן הונדרעט פראצענט אבער על כל פנים ס'איז א ספק צו ס'איז דא ביי דעם א שאלה פון הוצאה, אבער אלס א שאלה פון תיקון כלי איז קען מען לכאורה מיקל זיין אויב די מענטש האט נישט די סקרו, לכאורה קען מען מיקל זיין. ס'איז דא אסאך מענטשן וואס א סוכה קענען זיי נישט ארייננעמען א געהעריגע בעטענע סוכה, קויפן זיי א ארמי קאט, וואס האט פאלדעבל לעגס, מען פאלדט עס ס'ווערט ממש א קליינע פעקל מען קען עס שלעפן, ס'איז אביסל גרעסער ווי א לולב האלטער, אבער ווען מען עפענט עס אויף איז עס א קאט, אבער ס'איז ס'האט פיס פון ביידע זייטן אבער די פראנט און בעק איז לוס, איז דא דארט א פייפ וואס מען שטעקט אריין און מען שטעקט עס אריין אין צוויי זאכן, מ'איז עס תוקע בחוזקה און ס'האלט די גאנצע פרעים שטארק צוזאמען, מעג מען צוזאמענלייגן אזא זאך שבת? איז כ'האב נישט די פונקטליכע משל אבער בערך הער איך וואס מ'רעדט איז די תשובה אויף דעם איז ס'איז דא צוויי צוויי דרגות וואס עס כאפט א גרויסע נפקא מינה. איך פון אנפאנג פון די שאלה האב איך געוואלט ענטפערן איין וועג אבער פון סוף פון שאלה זעה איך איך מוז ענטפערן אפשר א צווייטע וועג ווייל ס'דא אסאך מיט די בעטן זענען צוזאמגעלייגט אבער אלע פארטס זענען מחובר איינס צום צווייטן, ס'איז נאר בענדעבל, ס'איז נאר דאס, אבער מ'דארף עס געבן, מ'געבט א שטעל אויף, אלעס, מ'שטעקט אריין, ס'דא לעכער אין אלע זייטן, מ'שטעקט אריין די העלצער מיט די אייזנס, אבער אלע פארטס זענען שוין בעצם צוזאמען, איז אויף דעם איז נישטא קיין ראיה אין שולחן ערוך אז דאס זאל הייסן א כלי של פרקים, דאס איז יתכן אז אלעס וויבאלד אלעס איז שוין בצד מה איז עס שוין מחובר, כאטש מ'קען זיך מפלפל זיין אבער עס ליגט מיר אין קאפ, ס'דא א ספר, א ספרדישע ספר הגדול פון 200 יאר צוריק, פתח הדביר, ער רעדט נישט מער פארשטייט זיך אין דער שאלה, אבער דאכט זיך מיר פון דארט קומט ארויס די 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 זאך אז א כלי וואס מ'דארף נאר אריינשטעקן אריינקליקן אלע פארטס איינס אין צווייטן אבער אלע פארטס זענען שוין מחובר איז נישטא קיין דין פון כלי של פרקים, כלי של פרקים איז נאר אויב די זאכן זענען זענען עקסטרע און מ'שטעלט שטעלט עס צוזאמען. איז פון אנפאנג האב איך עס געוואלט מתיר זיין ווייל כ'האב געמיינט אז אלעס איז בעצם מחובר איינס צום צווייטן, אבער פון די סוף פון די שאלה הער איך אז ס'איז דא א אייזן וואס ליגט עקסטערע און מ'דארף אריינשטעקן די אייזן, איז איך וואלט נישט מסכים געווען צו די שואל אז די שואל זאגט אז ס'הייסט תקיעה בחוזק, און איך בין אפילו נאכנישט זיכער אז ס'הייסט אפילו א הידוק אויכעט, איך איך וואלט עס געזאגט איך וואלט עס געשטעלט בערך מסתמא אין די גדר פון די. קאוט רעקס וואס מען שטעלט צוזאמען, די קאוט רעקס קומט געוויסע פארטס און מען מעטשט עס צוזאמען אבער ס'קומט פארטס און מען דארף עס צוזאם שטעלן, איז איך מיין דאס איז מסתם אויך די אייזן מען שטעלט אריין איז די מיין גדר, ס'איז מיין אייגענע גדר אין דעם אבער ס'איז בערך די גדר וואס ס'דארף אויסקומען אין שולחן ערוך, וואס הייסט רפוי, איך זאג אלעמאל אויב א קינד פון אכט ניין יאר קען עס טוהן איז הייסט עס רפוי. איז אויב ס'איז א זאך וואס אכט ניין צו זעקס זיבן אבער א קליין קינד קען עס קען עס צוזאמשטעלן איז הייסט עס נישט קיין ריכטיגע הידוק איז אויב ס'איז א זאך וואס מ'דארף האבן א דערוואקסענע מענטש זאל עס צוזאמשטעלן איז דארף א דערוואקסענע מענטש איז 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 דעמאלטס איז דעמאלטס ווערט עס אביסל הארבער אבער מ'רעדט דאך דא וועגן א שאלה פון א צורך מצוה איז איך האב געוואלט איך האב געוואלט טרייען אינגאנצן מיקל צו זיין אבער דאס גייט אויב אויב מ'דארף האבן א דערוואקסענע מענטש. ס'הייסט זיכער נישט קיין גבורה ואומנות הייסט עס נישט, ווייל איך קלער מ'דארף נישט מ'דארף נישט מ'דארף דארף נישט שרויפן, מ'דארף נישט קיין שרויפן, מ'דארף ס'הייסט ס'הייסט א הידוק, ס'הייסט נישט קיין קיין תקיעה בחוזק, ס'איז די די מיטל זאך וואס מ'פריער געשמועסט, איז אויף דעם איז דא אסאך ראיות, כאטשיג נישט יעדער איז מסכים צו דעם, די טורי דוד אין סוף שי"ד איז מחמיר אין דעם, אבער אונז האבן מיר מברר געווען אז ס'איז דא אסאך ראיות להקל, ממש ביי דער שאלה. כ'זעה שוין אז ס'קען זיין שאלות זענען ענליך איינס צום צווייטן, און ביי טייל זאכן וועט מען זאגן אז ס'איז אסור, טייל זאכן וועט מען זאגן אז ס'איז מותר, און מ'דארף וויסן די חילוקים צווישן איינס צום צווייטן, יעדע זאך דארף מען קוקן אויף די גאנצע פיקטשער צוזאמען. פריער ווען מ'האט גערעדט וועגן די גלעזער, האט מען געזאגט אז אויב די גלעזער אפילו ס'איז נישטא קיין שרויפן און ס'איז דא הידוק, האט מען געזאגט אז ס'איז דא א איסור דרבנן, ווייל הידוק איז אויך איסור דרבנן, אבער ס'איז דא ראיות אז אויב ס'איז נאר די דרגה, די מיטעלע דרגה פון הידוק, און ס'איז אויך נישט געמאכט געווארן לקיימא, איז דא ראיות אז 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 ס'איז אינגאנצן מותר, איז דארט ווען א מענטש שטעלט זיך צוריק אריין די די לענס, ס'איז געמאכט געווארן לקיימא, כאטשיג ער ווייסט ס'איז שוואך און עווענטשעלי וועט עס דארפן פיקסן, אבער בעצם לייגט ער עס אריין ס'זאל זיין לקיימא, סאו הידוק. א זאך וואס איז געמאכט געווארן לקיומה איז דא לכל הפחות איסור דרבנן, אבער דא איז דא א תרתי דטיבותא, סיי ס'איז נאר א הידוק, ס'איז נישט מיט קיין שרויפן, און ס'איז אויך נישט לקיומה, און אפילו פאר אפאר טעג ווערט עס אויך נאכנישט אנגערופן לקיומה, איז די צוויי זאכן צוזאמען, זאג איך נאכאמאל, די תהילה דוד איז מחמיר אפילו ביי דעם אויכעט, אבער אונז האבן ראיות להקל אויף דעם, ממילא דא רעדט מען וועגן א צורך מצוה, א איד וויל שלאפן אין די סוכה, מיין איך אז מ'קען זיך פארלאזן אויף דעם, אויב מהיות טוב. אויב א מענטש וויל זיך זיך נישט אריינלאזן אינגאנצן קיין שאלות, דער רב שולחן ערוך זאגט דאך אין סימן שי"ג סעיף כ' זאגט דאך דער רב שולחן ערוך דארט דריי דרגות אין די ענין פון קיימא, און ער זאגט אויב מען מאכט עס פאר ווייניגער ווי א טאג איז מעג מען אפילו א תקיעה בחוזק, איז אויב ס'איז געמאכט געווארן א קליינע סוכה און מען מוז עס צונעמען יעדן טאג, און מען מוז עס צונעמען יעדן טאג, איז אפילו ס'וואלט געווען בחוזק וואלט מען געקענט מתיר זיין, און כל שכן אז ס'איז נישט בחוזק ס'איז בהידוק. קען מען מתיר זיין, איז ממילא אויף הלכה למעשה איז האט זיך אויסגעשטעלט אז די שאלה איז גרינגער ווי ס'האט אויסגעזען די ערשטע מינוט, לכאורה קען מען מיקל זיין ביי דעם ווייל ס'איז ווייל ס'איז נישט געמאכט געווארן לקיומה. פארוואס איז בעסער פון מיטה של פרקים? ס'איז א גרויסע קשיא, ס'איז א זייער גרויסע קשיא, די קשיא הייבט זיך נישט אן דא, די קשיא הייבט זיך הייבט זיך אן אין די גמרא, די מגילת ספר, ס'איז דא גדולים בזמנינו וואס רעדן וועגן דעם, ס'איז א קשיא א כולל קשיא, ס'איז א קשיא פון אינגעלייט אין כולל זיך צו מפלפל זיין מיט דעם, ס'מוז זיין אז די מיטה של פרקים איז געווען אויף אזאן סארט סטייל, ס'איז בעצם געמאכט געווארן אזוי ווי א נארמאלע בעט וואס איז געמאכט געווארן פאר אייביג. דאס הייסט אזוי ווי א נארמאלע בעט נאר און ווייל די מענטשען זענען געווען טרעוולינג מענטשען זענען געגאנגען פון איין פלאץ צום צווייטן האבן זיי יעדעס מאל זענען גענומען די נארמאלע בעטן האבן זיי ארויס גענומען די שרויפן צוריק אריין געלייגט עס און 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 פאר דעם ווערט אויף דעם א חיוב חטאת אויב די מיטה של פרקים וואלט געווען צוזאמגעשטעלט אויף אזאן סארט אופן וואס איז געמאכט געווארן פאר טרעוולינג ס'איז געמאכט געווארן אז מ'זאל עס ברענגען פון איין פלאץ צום צווייטן וואלט עס געמאכט אויף א אופן פון ס'זאל נישט זיין לקיימא דאס הייסט אין אנדערע ווערטער לאמיך מסביר זיין וואס איך זאג אז. יעדער פארשטייט אז עמיצער עט נעמען א נארמאלע בעט וואס האט אין זיין בעדרום און יעדן טאג ארויסנעמען די סקרוס און צוריק אריינלייגן די סקרוס מאכט עס גארנישט גרינגער ווייל דער בעט איז געמאכט געווארן לקיימא ווען מ'שטעלט עס צוזאם און ס'בלייבט צוזאמגעשטעלט איינמאל פאר אלעמאל ס'איז געמאכט געווארן צוזאמצושטעלן אויף אייביג איז איז דאס א ריכטיגע דאורייתא. א בעט וואס איז געמאכט געווארן מ'זאל עס קענען כסדר צונעמען איז אויף דעם זאגט מען קען מען מיקל זיין איז במילא די קשיא פון די גמרא איז א זייער שטארקע קשיא ס'מוז זיין אז כדי ס'זאל זיין א חיוב דאורייתא מוז זיין אז יענע בעטן זענען געווען בעטן וואס בעצם געמאכט געווארן צו האלטן אויף לאנג, נאר ווייל זיי האבן נישט געהאט קיין ברירה זיי האבן געמוזט גיין ממקום למקום האבן זיי געמוזט כסדר צונעמען זייערע אפיציעלע בעטן. א שטעקן פון א בעזעם אדער א שאוול וואס האט זיך אויפגעשרויפט, מעג מען עס צוריק אריינלייגן? עס איז די, האבן פריער שוין געשמועסט אויף דעם, די משנה ברורה וויל מאכן א מחלוקת רש י, די משנה ברורה וויל מאכן א מחלוקת די ט"ז מיט מגן אברהם צו ס'איז א דאורייתא אדער דרבנן, אבער פשטות נעמט מען אן ס'איז א דאורייתא, יעדע כדי צוזאמצולייגן א בעזעם, די בארעם חלק, עס גייט מיט א שרויף, ס'איז א האלצערנע שרויף, אבער ס'איז א שרויף וואס מ'שרויפט אריין אין די טאפ חלק, די שטעקן אריין אין די בארעם, איז א שרויף וואס לויט די מגן אברהם על כל פנים איז זיכער. ביי דעם א שאלה דאורייתא, און אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט, עס איז געמאכט געווארן לקיימא, אפילו עס איז אביסל שוואך און ס'האלט זיך נישט אזוי גוט, און עווענטשעלי וועט מען עס אפשר מוזן אוועקווארפן, אבער ווען מ'שטעקט עס צוריק אריין, האפט מען אז ס'זאל זיין צוריקגעשטעלט אויף אייביג, איז א זאך וואס איז געמאכט געווארן בגבורה באומנות, איז געמאכט געווארן ס'זאל זיין אויף לקיימא, איז ביי דעם דא א חיוב דאורייתא. שבת ווען מ'גייט אין די מקווה, דער וואס קומט די ערשטע וויל מאכן השקה פון די בור פון די רעגן וואסער צו די בור וואס מ'טובל'ט זיך אין. ס'איז דא מקווה'ס וואס לאזן עס אפן, ס'איז דא מקווה'ס וואס האבן א שטאפער וואס מ'סתם שלעפט ארויס, און ס'איז דא מקווה'ס וואס האבן אזעלכע שטאפערס וואס מ'סקרוט אריין, אבער ס'האט א ספעשל צורה וואס איז געמאכט צו עפענען און פארמאכן שטענדיג, און ס'איז געמאכט אזוי ספעשל, קען זיין דא איז אנדערש. למעשה קען מען אלעס מתיר זיין. ס'איז דא נאך א שאלה דא, סתם צו מתקן זיין די וואסער מקווה איז דאס אויכעט א פראבלעם? שוין וואלט געזאגט, שוין געזאגט וואלט. ס'איז א בחינה פון שאלת חכם חצי תשובה, די שואל העלפט מיר צו, ער געבט מיר אריין אלע אינפארמעישן וואס מ'קען אלס רעדן וועגן דעם, איז. איז איז דא ביי דעם די צוויי שאלות און באלד צוריק צולייגן איז דא א דריטע שאלה אויך אבער וואס איז לעצטענס ערשט נולד געווארן איז די שאלה איז ערשט וועגן די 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 שטאפער איז יעדער געדענקט ס'דא א משנה מסכת שבת אויף קכ"ה עמוד ב' פקק החלון מחלוקת רבי אליעזר מיט די חכמים אבער אונז האלטן אז פקק החלון מעג מען צוריק לייגן עס דארף נישט זיין קשור ותלוי א זאך וואס איז געמאכט געווארן עשוי להכניס תדיר וואס מ'רעדט דא וועגן א א מקווה א שטאפער פון א מקווה וואס איז געמאכט געווארן ארויסצונעמען אריינצולייגן יעדן טאג. איז איז מותר און שטייט נישט אין שולחן ערוך עס זאל זיין א חילוק צו די שטאפער איז א פלעינע שטאפער צו עס איז געמאכט געווארן מיט א א שרויף ווייל אפילו עס איז געמאכט געווארן מיט א שרויף אבער אויב עס איז געמאכט געווארן צו צונעמען יעדן טאג האט עס די זעלבע הלכה. פון פקק החלון, און בפרט אז נאך דא א שטיקל צורה אויף דעם, איז אלס די שאלה פון בונה וסותה, ווען מען עפנט עס אויף איז נישטא נישט קיין דאורייתא, ס'איז אפילו נישטא ביי דעם קיין איסור דרבנן. איז די שאלה פון פון תיקון אויף די וואסער וואס האסט געמאכט פון כשר'ע פון די מים שאובים האסטו געמאכט יעצט השקה ס'זאל ווערן כשר'ע וואסער האסט געמאכט ס'זאל ווערן מים מי גשמים דאס איז א שמועס א יורה דעה'דיגע שמועס צו ס'הייסט די שמלה חדשה אין יורה דעה איז מדייק פון א שיטה מקובצת אין צווייטן פרק אין מסכת ביצה ס'איז כמעט א אפענע משנה די משנה רעדט זיך דארט וועגן מאכן השקה מיט תרומה לתרומה מיט די אלע דרגות, אבער דארט קומט אויס אין שיטה מקובצת אז מים הייסט נישט קיין תיקון, כאטשיג ביי כלי איז דא אזאך ווי תיקון כלי, אבער וואסער וויבאלד ס'איז ראוי לשתיה, אויף זיי הייסט א מאכל ומשקה, הייסט נישט אויף דעם קיין ענין פון פון תיקון, מ'קען זיך ווערן זיך מפלפל זיין, אבער על כל פנים אזוי שטייט אין שיטה מקובצת דארט אז אויף מים, ער רעדט ממש וועגן די שאלה פון מאכן השקה אויף מאכן פון מים מי שאובים צו מאכן מי גשמים, זאגט אז וויבאלד ס'איז וואסער איז נישט דא ביי דעם קיין. קיין שאלה פון תיקון. לעצטנס איז צוגעקומען נאך א שאלה אויף דעם, וואס פון אנפאנג האב איך געמיינט אז ס'איז א דזשאוק, אבער שפעטער האב איך געזען אז אז ס'קען זיין ערנסט, א שאלה פון בישול, א שאלה אויב די מקווה איז קאכעדיג קאכעדיג הייס, איך האב אלעמאל געזאגט אז אויב עס איז א קאכעדיג הייסע מקווה, אויב ס'איז יד סולדת בו קען מען דאך נישט אריינגיין, קען דאך נישט זיין קיין שאלה פון פון קיין השקה, די מענטש קען דאך נישט אריינגיין, יד סולדת מיינט די מענטש טאנצט דאך גלייך ארויס. אבער די מציאות זיך האט זיך אויסגעשטעלט, כ'מיין יעדע זאך איז דאך א טבע פון מענטשן, מענטשן געוויינען זיך צו, איך גיי נישט יעצט אריין די אלע מעזשערמענטס אלע דרגות פון יד סולדת בו, ס'איז פון 103 ביז 175 איז דא אלע שיעורים וואס גייט וואס גייט אריין יד סולדת בו, 103 איז אביסל איבערגעטריבענע שיעור, איך האב אלעמאל געהאלטן אז 110 113 דארף מען שוין חושש זיין עכט, עס איז דא געוויסע מעזשערמענטס וויאזוי מ'קען עס מעזשערן, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין דעם וואס די גדר וויאזוי מ'מעזשערט עס, אבער אזוי איז מיר אויסגעקומען נאך אלע שאצונגען איז מיר אויסגעקומען אז צווישן 110 און 113 איז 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 יד סולדת בו. און איך האב געוואוסט אז די ווארעמע מקוואות 104, 105, 106. מענטשן האבן געזאגט גיי אריין דא און געבן אפאר נעמען פון אפאר מקוואות דא אין בארא פארק, דאס ס'איז 110, 111 די מקוואות, דאס איז. איז האב איך געזאגט אויב ס'איז טאקע אזוי איז דארף זיך ווערן אינגאנצן א נייע שאלה, א שאלה פון וויסן צו די וואסער איז יד סולדת בו, ווענדט זיך שוין אין מחלוקת חוות דעת מיט אנדערע אחרונים צו די וואסער וואס קומט פון א בוילער, בקיצור זה תלוי אין רש"י אין מסכת שבת דף מ' דארט ביי די חמי טבריה וואס האט זיך ארויסגעצויגן די מים, די אמבטיה וואס האט זיך ארויסגעצויגן פון די חמי טבריה איז דארף מען שוין זעהן צו ס'האט הלכה פון א כלי ראשון צו א כלי שני, על כל פנים אויב ס'איז א מקווה וואס איז איבער 110 דעגריס קען איך נישט נעמען אויף מיינע פלייצעס צו זאגן אז ס'איז נישט דא קיין שאלה פון בישול, איך זאג נישט אז ס'איז זיכער זיכער דא א שאלה פון בישול אבער כמובן איך קען נישט נעמען אויף מיינע פלייצעס אז ס'איז נישט דא קיין שאלה פון פון קיין בישול. ס'איז דא נאך, אויב מ'רעדט שוין וועגן דעם, ס'איז דא אסאך מאל וואס די מקווה איז טאקע אזוי הייס בטעות, נישט ס'איז אוועקגעשטעלט אזוי, און מענטשן מיינען מ'קען גיסן קאלטע וואסער דארטן, אויב מ'גיסט נישט אסאך קאלטע וואסער אויף איין שאס, יא, נאכאמאל ס'איז א שאלה אבער ס'איז אויך נישט געפערליך, נאך די בעסטע עצה מ'טוט א שפיכה גדולה, ווי שטייט אין חיי אדם, משנה ברורה ברענגט אין חיי אדם מ'טוט א שפיכה גדולה נעמען א גרויסע גארביטש קען און עס איבערדרייען, אבער ס'איז דא וואס זענען מיקל אין דעם, די פני יהושע איז אלעס אויך יעדע זאך יעדע שאלה אונז רעדן דא הלכה למעשה, די שרשים איז ממש אין טייטש פון גמרות מיט משניות, יעדער ווייסט די גמרא דארט און משנה דארט מסכת שבת דף מ"א עמוד א', המיחם שפינוהו צוויי גירסאות אין די משנה איז די פני יהושע זאגט דארט אין מסכת שבת דף מ"א אז שבת איז נאר דא ענין פון מלאכת מחשבת איז אויב די עיקר תכלית איז עס זאל נישט ווערן אנגעקאכט ווייל די מענטש האלט אין איין גיסן ער קען נאר נישט גיסן אזוי שנעל און ממילא די ערשטע סעקונדע ווערט עס אנגעקאכט אבער עס גייט באלד צוריק ווערן אויס אנגעקאכט ווייל ער גייט גיסן נאך וואסער. זאגט די פני יהושע פון דעם איז משמע ס'איז נישט נאר ס'איז נישט קיין דאורייתא ס'איז אפילו נישט קיין דרבנן אויך ווייל זיין תכלית איז נישט אז ס'זאל ווערן הייס ס'איז פארקערט זיין תכלית איז ס'זאל ווערן אנגעקילט איז האלט אז ס'איז אינגאנצן מותר פארשטייט זיך מהיות טוב זיכער מ'זאל עס מאכן מיט א שפיכה גדולה אבער די דער וואס מאכט איז איין מענטש אליין שווער צו גיסן האט א שפיכה גדולה איז דא אויף וואס זיך צו פארלאזן אז מ'זאל. מען זאל דינען טוען מיט אפילו מיט שפיכות קטנות. מ'האט שוין גערעדט וועגן פקק החלון, ס'איז געווען א שאלה וואס איך האב ארויפגעברענגט ביי די שיעורים שוין צענדליגע יאר צוריק, דראפ סילינגס, א דראפ סילינג איז א חלק פון א בנין, ס'איז דא אמאל וואס די דראפ סילינג איז אוט אוו פלעיס צו מ'מעג עס פאררעכטן שבת, און ס'איז דא מענטשן וואס האבן בדרך זיי האבן. קביעות'דיג א סטארעדזש אן טאפ פון די דראפ סילינג, זיי האלטן דארט זאכן וואס זענען חשוב ביי זיי און זיי ווילן נישט זאלן זיין אפן, אויב ס'איז די דרך ביי זיי צו עפענען און פארמאכן, צו דארט מעג מען עס עפענען און פארמאכן. איך שרייב וועגן דעם אין מיין ספר, לפי עניות דעתי איז עס א איסור דאורייתא, ס'איז בכלל נישט ענדליך צו צו פקק החלון, ס'איז דאס איז די וועג פון בויען. די וועג פון בויען איז, מען איז אויפגעקומען מיט א פאטענט אז כדי עס זאל נישט זיין קיין, יעדעס מאל ס'איז דא א ליעק אין די דאך, בפרט קאמערשל פלעצער, מען זאל נישט דארפן אויפהאקן די גאנצע דאך, האט מען געמאכט א דאך וואס מען קען עס גרינגערהייט צו צונעמען, אבער בעצם בשעת מען בויט עס אזוי בויט מען עס און מען האפט אז דאס וועט קיינמאל נישט גערוקט ווערן און עס איז געמאכט געווארן, ס'איז א קלארע זאך א אפענע הלכה אין די גמרא אין שולחן ערוך אז בנין בקרקע אז אפילו ס'איז בנין ברפוי ווערט אויך ביי ביי כלים האבן פריער געשמועסט איז דא חילוקים צו ס'איז רפוי אדער נישט רפוי אבער ביי קרקע איז אפענע גמרות אז ס'נישט קיין נפקא מינה צו ס'איז רפוי אדער ס'איז בחוזק איז אפילו ס'איז א בנין ברפוי אבער דאס איז די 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 וועג וויאזוי מען בויט עס, דאס איז די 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 מען בויט עס אויף דעם, מען וויל עס זאל בויען אזוי, איז א נארמאלע וועג, און איך האלט עס ס'איז דזשאסט א מעטער אוו טיים ווי מען זאגט, אז די גאנצע הייזער זאלן אזוי געבויט ווערן, מ'וועט אביסל קלוגער ווערן וועט מען זען אז מען דארף שיטראק איז אויך א קאפ ווייטאג, יעצט געווען פלאדס האלב בארא פארק איז אפגעפלאדט, מען דארף אראפ נעמען די שיטראק און פיקסן די פייפס, און איבערמאכן די גאנצע זאך. כ'ווייס נישט וואס עמיצער איז נאכנישט אויפגעקומען מיט די עצה אז מ'זאל מאכן פונקט אזוי ווי מ'קען מאכן דראפ סילינגס אויפן וואנט, אויף די דאך קען מען מאכן דראפ סילינגס אויף די ווענט אויך, אז די גאנצע שיטראק זאל געמאכט ווערן פון קליינע פענעלס און אוועקרוקן, און עמיצער זאגן אז מ'קען צונעמען דעם גאנצן הויז, און כ'מיין מ'בויט היינט פרי-פעבס בויט מען גאנצע שטאקן ווייל מ'קען בויט עס אזוי שטיקל נאך שטיקל ווערט עס נישט וועגן דעם אויס בנין בבית, במילא איז. איז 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 מיין איך אז אז א געהעריגע א געהעריגע בנין און אפילו אז ס'קומט טאקע דעם יום טוב איז געקומען אין שטוב האט מען געפרעגט דארט א שאוער קורטען וואס קומט היינט מיט א מיט א סאקשען דאס מ'וויל עס אראפ נעמען חוששני מחטאת אז א שאוער קורטען איז געמאכט געווארן אז מ'זאל עס קענען ארויף לייגן אבער ס'איז נישט געמאכט געווארן אראפ צו נעמען אזוי דאס מ'איז אויפגעקומען מיט א המצאה מ'דארף נישט ברענגען דארט עפעס א גרויסע בעל מלאכה מיט א דריל אריין צו דרילן דארט אין די טיילס מ'קען עס מאכן מיט סאקשען קען מען עס די סאקשען צו די וואנט און נעמט עס נישט אראפ, נארמאלערהייט דארף עס קיינמאל נישט אפילו אראפפאלן, איז מיין איך אז מיט דעם א שאלה פון א בנין דאורייתא, איך וויל נישט פארקריכן צו אנדערע דינים, אבער צוריק צו די שאלה, סאו לעניות דעתי איז אפילו אויב ס'איז דא א מענטש וואס ער האט באהאלט א זאך איבער די דראפ סילינג, איז איך האלט נישט אז ס'מאכט עס גרינגער. אויב ער איז מייחד איין פלאץ אדער? נישט אזוי ווי א טיר? ס'איז אזוי ווי ער איז מייחד ארויסצונעמען א פענסטער, אויב ס'איז מייחד ארויסצונעמען א פענסטער וועט עס ווערן אויס בנין ווייל עס איז מייחד ארויסצונעמען א פענסטער, איז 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 אויב ער לייגט אריין עפעס אנדערש נעמט ארויס די נארמאלע די נארמאלע דראפ סילינג און לייגט אריין עפעס א קארדבארד אדער לייגט אריין עפעס אנדערש איז דעמאלטס איז איז אפשר גרינגער. אבער די נארמאלע דראפ סילינג איז א חלק פון די וואנט, עס איז נישט קיין נפקא, מען דארף עס אנקוקן כאילו מען נעמט א סקרו דרייווער און מיט א צווענגל מיט א מיט א האמער און מען האקט אויף די דאך, ס'איז א געהעריגע דאך וואס וואס מען האקט אויף, און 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 איך זעה נישט קיין שום נפקא מינה אין דעם. מ'האט גערעדט פריערט וועגן עפענען די שרויף פון די שטאפער פון די מקווה, און דער רב האט געזאגט אז עס איז נישט קיין פראבלעם ווייל ס'איז געמאכט פאר דעם, עס האט אזא צורה, דער וואס האט געמאכט די איזי פילטער האט לכתחילה געמאכט אזא וועג אז מ'זאל עס קענען צונעמען יעדן טאג, ווייל ער האט מיר מסביר געווען, איך מוז אים מפרסם געווען דא, די גאנצע פראבלעם איז אז בימי חודש אדר ניסן איז דא די די ערד צעלאזט זיך און די רעזערוואר ווערט פול מיט ערד, ווען ס'גייט אראפ אלע שניי מיט אלע רעגן איז די רעזערוואר איז פול מיט ערד אז די איזי פילטער ווערט אזוי פארשטאפט דעמאלטס אז ס'איז שרעקליך, מ'דארף עס טשעינדזשן אפאר מאל א טאג, האט ער עס געמאכט אין אזא אופן אז ס'זאל האבן ספעשל. טרעד ווי מען זאגט אויף די זייט מען זאל עס קענען עפענען און פארמאכן, איז פארוואס האבן אזויפיל פוסקים געהאלטן אז ס'איז איסור דאורייתא עס צו מחבר זיין צו א קראן, און אנדערע האבן עס מתיר געווען, וואס האלט איר? איך בין מברר אז ס'איז א ערנסטע איסור דאורייתא. וואס איז אנדערש ווי די שטאפ פון די מקווה? זאגט איר וואס איז אנדערש? א שטאפ אין מקווה איז געמאכט געווארן צו עפענען, דאס איז נישט געמאכט געווארן, דאס הייסט ס'ווערט קאלע, ס'ווערט קאלע. איז עמיצער האט א סקרו אין זיין אין וואס האלט זיך נישט גוט און ער דארף יעדן טאג ברענגען נאכאמאל א סקרו דרייווער צו פאררעכטן זיין טיש, מיר זאגן אז ס'הייסט נישט קיין בנין לקיימא, ס'איז א בנין לקיימא, ס'איז געמאכט געווארן אויב ס'ווערט קאלע, ס'ווערט א פראבלעם, האט עס געמאכט גרינג, ס'איז טאקע ענדליך אביסל ענדליך אין די יסוד הדבר איז עס ענדליך צו די דראפ סילינג, ווייל מ'האט געוואוסט אז יעדן טאג גייט זיך מאכן פראבלעמען, ס'גייט יעדן טאג זיין מאד, ווייל ס'זאל זיין א גוטע פילטער וואס כאפט אויף יעדע קליינע לאך, און ס'גייט יעדן טאג ווערן א מאד, האט מען אנשטאט פון דארפן רופן די פלאמבער יעדן טאג זאל נאכאמאל פיקסן דארט די גאנצע די גאנצע קראן, האט מען געמאכט א עצה אז יעדע מאמע אין שטוב זאל עס קענען אראפדרייען, אבער בעצם איז דאס געמאכט געווארן אז אז ס'זאל בלייבן דארט, אז אפילו מ'ווייסט זיכער מ'גייט עס אראפנעמען, אבער א קראן א פילטער איז געמאכט געווארן ארויפצודרייען און ס'זאל בלייבן דארט, און אויב דו האסט א קאלעדיגע סיסטעם אדער האסט א קאלעדיגע וואסער וואס דאס מאכט מ'זאל עס אראפנעמען, אויף דעם איז נישטא קיין שום ראיה אז דאס זאל עס מאכן אויס בנין לקיימא, איז איז לעניות דעתי איז עס. א געהעריגע דאורייתא, ביי די פילטערס איז דאך געמאכט, ביי די מקווה איז דאך געמאכט געווארן אויף דעם אז מען זאל עס ארויסנעמען, יעדן טאג ווייסט מען קומט אינדערפרי מען מאכט א השקה, איז דאס איז דאס איז א פקק החלון וואס איז נישט געמאכט געווארן לקיומה. ס'איז דא אסאך מאל וואס א מענטש האט א בית כסא וואס ווערט פארשטאפט אדער א סינק וואס ווערט פארשטאפט און ס'איז נאך דא א שיינע פאר שעה פאר שבת און מ'קען זיך נישט א עצה געבן צו גיין אין א אנדערע בית כסא. ס'איז דא צוויי שאלות דא, ערשטנס מעג מען נעמען א פלאנדזשער וואס לכאורה די פלאנדזשער איז גארנישט מתקן קאז ווי ס'שטעלט זיך אויס איז די פייפס דרייען זיך אהין און צוריק און אמאל ווערט פארסטאק עפעס דארט און ס'איז דא אסאך שמוץ און מ'גיבט א גוטע בלאז פון לופט מיט אסאך פרעשור גייט עס אוועק. נאכדעם איז דא א סנעיק וואס טוט די זעלבע זאך בערך אבער נישט מיט לופט, ס'רוקט עס אוועק פון די פלאץ, סאו ס'איז מותר צו נוצן א פלאנדזשער וואס אסאך רבנים האבן שוין מתיר געווען, און וואס איז וועגן א סנעיק? יא, לפי עניות דעתי מיין א פלאנדזשער זיכער אז ס'איז מותר, ס'איז דא אסאך ראיות אין חזל אויף דעם אבער מ'דארף כמעט נישט צוקומען צו די אלע ראיות, אז מ'וויל עס טון מיט א שטיקל שינוי. די גמרא שטייט דארט אין סימן של"ו סעיף ט' שטייט די הלכה פון צינור שעלו בו קשקשתים איז מען מאכן ברגליו אז מען וויל קען מען עס טון מיט א שטיקל שינוי, דאכט זיך מיר שטייט אין באר משה מען זאל עס טון מיט די לינקע האנט אויב מען וויל עס טון מיט די לינקע האנט אבער עס איז אלעס נאר ליתר שאת. ער איז מתיר. מיט די לינקע האנט מיין איך אבער עס איז נאר ליתר שאת און מען קען זיך פארלאזן טאקע אויף די סברה פון רבי שלמה זלמן אויערבאך וואס ער דערמאנט, רבי שלמה זלמן זאגט די סברה אז בעצם ביסטו גארנישט מתקן. שטופט עס נאר אראפ מיט כח, שטאטס די זעלבע זאך וואס ווען מען פלאשט עס שטופט זיך עס אראפ איז די פלאנדזשער שטופט עס אביסל מער אראפ, איז די וועלט איז מיקל, איך מיין א מענטש האט צוויי בית כסא'ס און ער קען זיך באגיין גרינג מיט איין בית כסא, אפשר אויב ער וויל מחמיר זיין זאל ער מחמיר זיין, אבער על כל פנים די שאלה איז נישט צו קיין הארבע שאלה. די סנעיק, איך מיין במשך די יארן האט מען מיך געפרעגט שוין וועגן די שאלה פון די סנעיק, איך געדענק נישט פונקטליך צו איך האב עפעס מברר געווען צו איך האב געהאט עפעס קלארע ראיות אויף דעם, אבער בעצם איך זעה נישט מיין מער ווי די עובדא דחול און ס'איז נישט שבת'דיג וכדומה, איך זעה נישט די ערנסטע שאלה, פארשטייט זיך ס'איז דא א טייל מאל ווען פלאמבערס קומען זיי שרויפן אראפ די גאנצע בית כסא און דארט לייגן זיי אריין די סנעיק, דאס איז זיכער אזא שאלה פון בינוי בסתירה, מ'נעמט אראפ די גאנצע די גאנצע טוילעט. אבער אריינצולייגן א סנעיק, איך ווייס נישט עכט אנצוטאפן וועלכע איסור ס'זאל אריינגיין. נאכאמאל, מ'זאל אנהייבן מיט א פלאנדזשער, און אויב מ'קען נישט נוצן די פלאנדזשער, מ'האט נאר איין בית כסא, איז מיין איך אז מ'קען נוצן א סנעיק אויכעט. יא. ס'דא שילן וואס האבן א לוח מודעה וואס איז דא אויף דעם אזא סארט האלץ וואס מ'קען אריינשטעקן פינס, איז דא עפעס א איסור צו אריינשטעקן פינס סיי מ'מאכט א לאך אין די פעיפער סיי מ'מאכט א לאך אין יענע בארד און עס איז נישט געמאכט צו שטיין דארט פאר כבוד, ס'הייסט נישט אזוי ווי מכבד א בנין. עס איז דא אין דעם עטליכע שאלות, נאך דא איין שאלה וואס מ'דארף צולייגן צו דעם, די שאלה פון מאכן א לאך, יעדע זאך פאר זיך, איך וויל נישט קיינער זאל מיינען ווען, איך האף איך בין נישט מכשיל קיינעם, ווייל אויף יעדע זאך וואס מען רעדט איז דא אזויפיל צדדים, מיט אזויפיל שיטות, מיט אזויפיל חילוקים, מיט אזויפיל נפקא מינות, איז. איך זאג אלעמאל אז מען קומט צו די שיעורים דא איז צו מעורר זיין די עולם זאל וויסן אז ס'איז א שאלה, און הערן די צדדים, אבער ווען ס'איז נוגע דארף מען אלעמאל פרעגן ווייל נישט אלעמאל פארשטייט מען, מ'זעט אמאל פינף רבנים ענטפערן א אנדערע תשובה ווייל די שאלה טוישט זיך ממש א, סאו דער רב דארף נישט מורא האבן. אונז האמיר פריער אנגעהויבן און געזאגט אז עס שטייט אין סדר היום אז ער רופט אן די אידן וואס קומען לערנען חול המועד רופט ער זיי אן חכם עיניו בראשו אז ער האט שכל אויסצונוצן די צייט, איז א חכם עיניו בראשו האט מען שוין די פסוק אין נביא אז תן לחכם ויחכם עוד. איז די אלע אידן זיצן דא זיי גייען שוין אריין אין די גדר פון א חכם, אז זיי גייען אריין אין די גדר פון חכם איז דאך שוין ויחכם עוד, איז אויף יעדע שאלה וואס מען רעדט איז דא א בחינה פון ויחכם עוד און מען איז זיך נאך מער מער מפלפל, איז לאמיר פרובירן אויפן שפיץ גאפל רעדן וועגן די שאלה ווייל יעדע סעקונדע טראכט איך אז דא נאך נקודות צו צו די שאלה, איז לאמיר נאכאמאל דערמאנען די שאלה, די שאלה וועגן א פעיפער וואס מען לייגט אריין אזאן פין אריינצולייגן, איז בעצם פון אויבן אויף. איז נישטא קיין שאלה פון מאכן א לאך אין די פין אין די פעיפער ווייל דו ביסט נישט מקלקל די פעיפער ווייל די פעיפער קומט דאך אויף דעם אז מען זאל עס טון מיט דעם וואס מען דארף טון און אויב עפעס קען זיין איז א שאלה אויף די פעיפער אז מען מאכט א תיקון כלי אין די פעיפער דו מאכסט אז די כלי זאל האבן א הענטל זאל האבן אין וואס אריינצולייגן א פין איז מען קען נישט אוועק מאכן די שאלה, איך דערמאן מיך יעצט בשעת איך רעד, כ'מיין ס'איז דא אויף יעדע זאך איז דא שיטות, אבער קוקטס נאך אין מגן אברהם, סימן שכ"ג, סעיף קטן ה, דארט די מגן אברהם רעדט דארט וועגן די דינים פון מקח וממכר, אנדערע ענינים אינגאנצן, וואס די וועג וויאזוי מ'האט דעמאלטס געפלעגט צו קויפן וויין אויף שבת, איז מען געקומען מיט א פעיפער, און די די און די סוחר האט אריינגעלייגט לעכער, געמאכט לעכער אין די אין די פעיפער. און די די און אזוי האט מען געוואוסט וויפיל באטלעך וויין מ'פארקויפט, איז די מגן אברהם מוטשעט זיך דארט אז ס'וואלט לכאו' געדארפט זיין א שאלה פון פון רשימה אז מ'מאכט א צייכן א שאלה פון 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 רשימה איז ווי יענעם מגן אברהם איז נישטא קיין קלארע ראיה לאיסור ס'איז נישטא קיין קלארע ראיה להיתר ווייל דארט קען טאקע זיין א שאלה פון רשימה ווייל ס'איז אזוי ווי מ'שרייבט מ'מאכט זיך אפ צייכענעס דא אז מ'מאכט א לאך אריין אין א פעיפער מאכט מען סך הכל א נקב אז די פעיפער זאל זיך האלטן איז עס נישט דומה אינגאנצן צו יענע צו יענע מגן אברהם. ס'קען זיין ס'זאל הייסן א שטיקל ענין פון א תיקון כלי, אפשר, לכאורה שרייב איך וועגן דעם, איך געדענק אבער נישט יעצט צו איך האב עפעס א וועג ווי איך דריי מיך ארויס, פון אויבן אויף יעצט, פון אויבן אויף דארף זיין א שאלה, כאילו דו מאכסט א תיקון אין די פעיפער אז די פעיפער זאל זיך קענען האלטן, מאכסט א לאך אין די פעיפער אז די פעיפער זאל זיך קענען האלטן, איז איך קען נישט יעצט אויף די סעקונדע זאגן אז ס'איז נישט קיין שום שאלה, ווייל איך געדענק נישט יעצט וויאזוי מ'דרייט זיך ארויס פון די פראבלעם. אבער די די אריינלייגן די פין אריינשטעקן אין די בארד דאס איז נישט קיין שאלה אפילו דארט מאכסטו א לאך דארט איז זיכער נישט קיין שאלה פון קלקול ס'נישט קיין שאלה פון תיקון אסאך שנה ראשונה אינגעלייט כמעט כמעט יעדע פרישע אינגערמאן א וואך נאך די חתונה פרעגט די שאלה פון די א שייטל העד צו מ'מעג אריינשטעלן די די פין אריין אין די שייטל העד ווייל מ'מאכט א לאך אין די שייטל העד ס'נישט קיין שאלה פון קיין סותר ס'נישט קיין שאלה פון קיין תיקון ווייל די שייטל העד איז געמאכט געווארן אויף דעם צו מאכן לעכער אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט לגבי די פעיפערס דאס איז די תיקון פון די שייטל העד. איז די זעלבע זאך לגבי די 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 בארד אז דו צוברעכסט נישט די בארד מיט דעם וואס דו לייגסט אריין א א א א פין איז יענע חלק איז נישט קיין פראבלעם אין אנדערע ווערטער אז אויב פאר שבת האט מען שוין אריינגעלייגט די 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 פין אריין אין די פעיפער מען האט שוין געמאכט די נקב אין די נייע מען וויל עס נאר אין שבת אריינשטעלן אריין אין די בארד איז נישט קיין שום שאלה אלס די שאלה פון תיקון אדער אדער קלקול די די שאלה איז נישט קיין שאלה. ס'איז דא, קען זיין דא אנדערע שאלות, ס'קען זיין א שאלה פון, א שאלה פון בנין, מ'וואלט געקענט מאכן א שאלה פון בנין, אבער דאס הייסט נישט קיין שאלה פון בנין, ווייל ס'איז נישט געמאכט געווארן מבטל זיין צו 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 די כותל, ס'איז א זאך וואס מ'יעדן טאג לייגט נייע פעיפערס, ס'איז נישט קיין חלק פון די דיזיין פון די פון די וואנט, ס'איז נישט קיין שאלה פון פון בנין. ס'וואלט געקענט זיין נאך איין שאלה וואלט געקענט זיין מיט דעם, וואס איך מיין מ'קען אויך מיקל זיין, ס'וואלט געקענט אפשר זיין א שאלה פון תופר, די הלכה איז דאך אז אויפן הלכה שולחן ערוך סימן שמ סעיף יד, המדבק שני ניירות, א מענטש קלעפט צוזאם צוויי פעיפערס, שטייט אין רמב"ם, מחבר איז מעתיק לשון הרמב"ם, איז הרי זה תולדת תופר, איז צוזאמגעקלעבן מיט גלו צוויי שטיקלעך פעיפער, איז א שאלה פון פון תופר, איז דא איז אבער אסאך אסאך גרינגער ביי די שאלה פון נעמען א פעיפער עס ארויף לייגן אויף די בארד, ערשטנס ווייל די ס'איז א מחלוקת די משנה ברורה מיט די מנחת חינוך אויף אויף א הארטע זאך צו ס'איז דא א איסור פון תופר, די בארד איז דאך א הארטע זאך געווענטליך, בדרך כלל איז די בארד אביסל א הארטע זאך ס'נישט קיין ווייכע זאך אזוי ווי פעיפער, איז ביי א הארטע זאך נישטא קיין שאלה פון תופר, אבער חוץ דעם די די עכטע היתר אויף דעם לעניות דעתי איז אז ס'הייסט נאר א תפירה אחת, ס'הייסט נאר גלו הייסט אזוי ווי שתי תפירות אבער דער פין כדי עס קען דאך נישט זיין הארבער ווי נייען, ביי נייען ווען א מענטש מאכט איין תפירה איז נישטא קיין איסור פון פון תופר ס'איז נאר אין און אוט נאר מ'מאכט שני תפירות איז דא איסור פון תופר, איין פין איין שטעק אריין איז איז א תפירה אחת, תפירה אחת איז נישטא קיין שאלה פון פון תופר בפרט אויב ס'איז נישט געמאכט געווארן לקיומין נישטא קיין שאלה פון תופר. איז ממילא איז די פסק הלכה מיט דער שאלה אויב פאר שבת האט מען שוין אריינגעשטעקט די פין אריין די פעיפער דאס הייסט די פעיפער האט שוין די לאך פאר שבת און מען וויל נעמען די די פעיפער וואס האט שוין די לאך עס אריינשטעקן אין די בארד נישטא קיין שאלה נישט פון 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 קלקול פון נישט קיין שאלה פון בנין נישט קיין שאלה פון תופר מען מעג עס אריינשטעלן. וואן סטעפ further, אויב מען לייגט א אויב מען האט א שטיקלעך ס'איז דא אמאל וואס מען האט ביי א בארד שטיקלעך טעיפ געשניטן פאר שבת, מען וויל לייגן א מודעה מיט א שטיקל טעיפ, דאס איז שוין מדבק שתי ניירות, אבער ס'איז נישט געמאכט צו בלייבן אזוי, נאכדעם איז דא מענטשן וואס האבן טעיפ זיי לייגן. נאכאמאל, קענט איר נאכאמאל שרייבן? זיי האבן א פלאץ ווי מען לייגט מודעות, און מענטשן האבן מודעות זיי מאכן א שלום זכר ביינאכט און ער האט געברענגט די פעיפער אזוי ביים זמן, ער וויל לייגן א שטיקל טעיפ, און די טעיפ וועט נישט בלייבן מער ווי 24 שעה, מען רייסט עס אראפ. סאו דא, ס'איז טאקע מער תופר ווי די פין, אבער ס'איז נישט געמאכט צו בלייבן, צו מען מעג לייגן א שטיקל טעיפ אויף די מודעה, מודיע זיין אז ער מאכט א קידוש אדער א שבע ברכות אדער וואטעווער. אביסל ווייניגער ווי די שאלה, נישט אזוי חמור, איז צו לייגן אויף א לייט סוויטש, ס'איז דא מענטשן וואס לייגן טעיפ איבער די לייט סוויטש מען זאל נישט שפילן מיט דעם שבת, און מען לייגט עס בדרך כלל ביי די זייט ביז שבת זאל מען קענען נוצן, נאכדעם מען האט געשטיקט, מען האט שוין געשניטן פאר שבת טעיפ, און ארויפלייגן אויף די סוויטש. אויף שבת, מ'גייט עס אראפרייסן נאכדעם. דאס איז אסאך א גרינגערע שאלה לכאו'. די צווייטע שאלה איז, מען שמועסט יעצט אז וויבאלד ס'איז א הארטע זאך, די סוויטש באורד איז א הארטע זאך, איז אין מנחת חינוך שטייט ס'נישטא קיין איסור פון טופה פאר הארטע זאכן, און אפילו די משנה ברורה זעט אז וויל אביסל מפקפק זיין אין דעם, אבער אויב ס'איז נישט לקיימא איז קען מען זיכער מיקל זיין, אויף די צווייטע שאלה קען מען זיכער מיקל זיין, אויף די ערשטע שאלה איז מ'מוז מוחל זיין, איך האלט אז ס'איז חוששני מחטאת, ס'איז די ווייל די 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 טעיפ גייט מען קיינמאל נישט אראפנעמען פון די פעיפער, מ'גייט אפשר אראפנעמען די פעיפער פון די באורד, אבער די די טעיפ פון די פעיפער גייט בלייבן לעולמי עד גייט עס בלייבן. עס קומט אויס אז מ'לייגט אראפ די. מ'טראכט אז מ'טוט עס אראפ נישט קיין גארנישט ווערט. גארנישט ווערט. דאס איז אנדערש ווי די סטיקי נאוטס. סטיקי נאוטס איז געמאכט געווארן אראפצונעמען. די סטיקי אינגאנצן אנדערש. די אלע זאכן מיט דעם יעדע מיט יעדע האר טוישט זיך די פון היתר גמור צו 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 א דאורייתא. געזאגט די צווייטע שאלה איז גרינגער. יא יא. אקעי איך וויל אריינגיין אביסל אין די ענין פון רפואה. חזל זאגן אז שבת יעדע חשש פאר די לעבן פון א מענטש דארף מען מודיע זיין צו די רבים מ'זאל זיך נישט צוריק האלטן און מ'זאל מחלל שבת זיין אפילו דורך גדולים, און די ירושלמי זאגט אז איינער קומט פרעגן א שאלה אזא אזא שאלה אויף שבת איז א שופך דמים, און דער וואס מ'פרעגט די שאלה וויבאלד ער האט נישט מודיע געווען הרי זה מגונה. סאו איך וויל אדורכגיין אביסל הלכות זאכן וואס איז נוגע קראנקייטן, וואס חזל זאגן אז יעדע קראנקייט וואס איז פון די ציינער אינעווייניג דארף מען מחלל זיין שבת אינקלודינג די ציינער. ס'איז געווען דא א מעשה וואס איך וויל ארויסברענגען א הלכה ווייל די רמ"א שטייט אז ארויסשלעפן א ציין מעג מען נאר דורך א גוי אויב א מענטש איז בצער שטארקע צער מעג מען נאר דורך א גוי. ס'איז געווען דא א זייער חשוב'ע איד אין ארץ ישראל פון ארץ ישראל בערך 25 דרייסיג יאר צוריק ער איז צוגעקומען צו אפאר חברה גם אני בתוכם און ער האט אונז געזאגט אז ער האט שטארקע שמערצן אין די ציינער. בקיצור מ'האט אים געזאגט צו נעמען אביסל שנאפס, ער קען קייען אויף בשמים, די קלאוו אויל העלפט אויף דעם, ער האט עס געטון ס'האט נישט געהאלפן, מ'איז געגאנגען צו א ברית צו אים צו הויז, אפילו די וואס האבן געטראגן די עירוב דעמאלטס איז נישט געווען קיין עירוב, בקיצור מ'איז געגאנגען צו צו יענעמ'ס הויז, ער האט מיר געזאגט איך קען נישט אויסהאלטן די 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 איך פיל אזוי ווי איך גיי שטארבן, און דער מענטש האט נעבעך געהאט יענע געשעפט פארדעם וואס ער האט נישט קאמפלעינט אזויפיל, ער האט ממש. כ'האב אים גענומען צו א אידישער דענטיסט, כ'האב אים געזאגט אז דער מענטש פילט אז ער גייט אויסגיין, און ער האט אים ארויסגענומען די ציין. די שאלה איז, די אמת איז אז מן השיניים ולפנים איז מחללין עליו את השבת, נאר די חזל זאגן אז ביי א ציין איז אפשר אנדערש ארויסנעמען, אפשר מ'זאל מחלל זיין שבת אים צו געבן מעדעסין. שאלה איז אז א מענטש פילט אז ער קען ממש נישט אויסהאלטן און מען קען נישט טרעפן א גוי'אישע דענטיסט, אנשטאטס נעמען אים מיט א קאר סערוויס רופן א גוי אדער רופן הצלה, איז האב איך אים גענומען צו א אידישע דענטיסט איך מיט נאך איינעם, און האט אים ארויסגענומען די ציין. האב מיר געטון ריכטיג צו נישט? עס איז זייער שווער צו פסק'ענען מיט אלע פרטים פון די מעשה, אבער לויט ווי שטעלט עס אוועק זעט עס אויס ווי א שטיקל פיקוח נפש, זעט עס אויס פון אויבן אויף, אבער. ס'איז זייער שווער, איך זעה נישט וואס די עוולה וואלט געווען צו טון דורך א גוי, כ'מיין ווייל אלס מצוה בגדולים, אלס מצוה בגדולים, אלס וועלכע חלק? נישט געקענט טרעפן א גוי, דאס איז נישט קיין גוי'אישע דענטיסט. די עמערדזשענסי רום, כ'מיין נישט קיין דענטיסט, עמערדזשענסי רום. א גוי'אישע קאר סערוויס, מ'פארט אראפ צו די עמערדזשענסי רום און מ'האט דארט גוים וואס טוען עס, כ'מיין איך זעה נישט די פראבלעם, כ'מיין אין ארץ ישראל איז נישטא קיין. איך פיל איך גיי שטארבן, אזוי האט ער מיר געזאגט. יא, איך פארשטיי אבער ס'איז דא באקאנטע תשובה פון מיין גרויסע זיידע שבט לוי זכותו יגן עלינו, איך וויל נישט אריינגיין, ס'קען זיין אז אפשר וויבאלד מיר רעדן וועגן דעם, איך וויל אביסל רעדן מער וועגן דעם, אבער איך וויל נישט, אבער די שבט לוי זכותו יגן עלינו איז געווען א גרויסע מומחה אין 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 עניני פון רפואה, ער איז מדייק אין טורי זהב. סעיף י"ב, טורי זהב, דער מחבר שטייט דאך דארט די ענין פון מצוה בגדולים, מען זאל נישט נוצן קיין גויים, איז מדייק דארט אין לשון טורי זהב אז עס איז דווקא אויב עס איז א ודאי פיקוח נפש, אויף ספק פיקוח נפש, כאטשיג ספק פיקוח נפש איז דאך אויך דוחה שבת, אבער ביי ספק פיקוח נפש איז נישטא די הלכה אז עס איז מצוה בגדולים, ספק פיקוח נפש איז איז מעג מען זיך באנוצן און מען זאל זיך באנוצן לכתחילה מיט א גוי אויב עס איז שייך. איז אויב ס'איז א זאך וואס איז אוועקגעשטעלט קלאר אז ס'איז א ודאי פיקוח נפש, איז דארט איז דא די הלכה פון מצוה בגדולים. דאס זעט אויס ס'איז נישט אריינגעגאנגען מער ווי א ספק פיקוח נפש, איז לכאורה וואלט געווען די בעסטע זאך אז מ'איז זיך מטפל מיט א גוי, וואס אזוי ווי איך זאג איך וויל נישט אריינקריכן אין די גאנצע נושא, אבער אסאך מאל ווען מ'טוט עס דורך א גוי קען מען ראטעווען מענטשן, ווייל אליין טון טראכט מען איין מאל צוויי מאל יא יא ניין ניין און מ'טראכט אפאר מאל, אבער דורך א גוי כמעט אלעס קען מען מתיר זיין דורך א גוי, איז דורך א גוי דארף מען נישט טראכטן קיין צוויי מאל, און דאס קען זיין טאקע די שטיקל ביאה אפשר אין ספק, ביי ודאי פיקוח נפש דארף מען דאך נישט טראכטן קיין צוויי מאל, עס טוט דאך דער איד שפרינגט ער באלד צו און ער טוט וואס ער דארף צו טון, ביי ספק טראכט מען דאך אפשר יא אפשר נישט, איז אין די צייט וואס טראכט אפשר יא אפשר נישט, נעם א גוי און. און די גוי וועט עס טון, און מיט א מינוט מיט א מינוט נענטער האסטו געראטעוועט דעם מענטש'ס לעבן, איז פאר דעם ביי ספק פיקוח נפש איז זיכער נישטא די ענין פון מצוה גדולים. אז איינער האט אויסגעפונען אז ער האט א סטרעפ טראוט פרייטאג ביינאכט, און א סטרעפ טראוט קען אויב מען נעמט נישט קעיר פון עס, איז קען עס אריינגיין אין די ביינער, עס קען זיין פיקוח נפש, צו מעג מען מחלל שבת זיין צו ברענגען מעדעסין, על כל פנים בתבשילין מעג מען לכאו' זיכער גיין צו א גוי'שע פארמעסי און. נאכאמאל, קיין דאורייתא'ס קען מען נישט טון, ווייל ס'איז די סטאטיסטיקס ווייזן אז אז אפילו, כ'האב גערעדט אמאל מיט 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 א דאקטער האט ער געזאגט אז ס'איז דא 2% פון פון סטרעפ טראוטס וואס אויב מען נעגלעקט עס וואכן אדער חדשים לאנג קען עס אריינגיין אין די גדר פון א סכנה, ווארטן 24 שעה צו ווארטן צוויי דריי טעג און עס נאכדעם טריטן איז נישט מעגליך, כ'קען נישט זאגן עס איז נישט מעגליך אבער עס איז נישט אין די בוקס, איז נישטא קיין אזא זאך אז אז דער מענטש זאל אוועקגיין פון לעבן פון די וועלט ווייל ער האט נישט געטריטעט אין די טווענטי פאר אווערס זיין סטרעפ, איז ממילא איז טון א דאורייתא איז נישטא וואס צו רעדן. דרבנן'ס יא, דרבנן'ס קען מען מיקל זיין, פארשטייט זיך בעסער מיט א שינוי, אבער יעדע נקודה, מען דארף קענען גאנץ הלכות שבת צו וויסן וואס איז א דאורייתא און וואס איז א דרבנן, און און גראדע גיין צו א פארמעסי מקח ממכר, מקח ממכר טוט מען דאך שוין נישט די גוי, דארט טוט מען דאך דאך א איד אליין, מקח ממכר קען נישט שייך צו טון מיט מיט קיין שינוי, ווערט אביסל מער קאמפליצירט. איז וועגן דעם דארף מען וויסן פונקטליך, מען קען מען טאר נישט פסק'ענען פונקטליך אזוי צו אזוי, ווען ס'איז נוגע א שאלה, יעדע בלאק איז דא רבנים דא היינט אין די שטאט, ס'איז דא וועם צו פרעגן, דאס מען פרעגן פונקטליך וואס וואס מען האט צו טון, דאורייתא קען מען נישט מיקל זיין, דרבנן'ס קען מען מיקל זיין כמעט אלעמאל, אבער מען דארף וויסן פונקטליך וואס איז א דרבנן וואס איז נישט קיין דרבנן, און געווענטליך דארף מען עס טון דורך א שינוי, טיילמאל דארף מען עס נישט טון דורך א שינוי, איז דארף מען וויסן פונקטליך וואס די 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 מצב איז. אז איינער פילט אז ער האט נישט ממש א עזמע אטעק אבער ס'איז אים שווער די אטעמען, ס'איז דא מענטשן וואס האבן די פאפערס וואס ס'איז בכלל נישט קיין שאלה, אבער ס'איז דא מענטשן וואס האבן א נעבילייזער מאשין, צו מעג מען עס אנצינדן שבת מיט א שינוי, און אויך צו די די ווייעלס וואס קומען היינט מיט די ליקוויד אלביוטעראל איז דארף מען צוברעכן סיי צוברעכן איינע פון די אנדערע און סיי צוברעכן צו עפענען. לכאו' מאכט מען נישט קיין כלים מ'ווארפט עס אין גארביטש גלייך ס'איז נישט געמאכט צו. די מענטשן וואס דארפן דאס האבן איז עס גאנץ לייכטע שאלה, פארשטייט זיך די אלע זאכן וואס מ'קען צוגרייטן פון פאר שבת איז בעסער אז מ'גרייט צו פאר שבת, די וויילס, ס'איז נישט דא קיין צו קיין ערנסטע שאלה אויף די וויילס, כ'מיין צוטיילן אפילו די צוויי איינס פון צווייטן, מסתם איז אויך נישט צו וויכטיג, אבער מהיות טוב אז מ'קען צוטיילן די וויילס איינס פון צווייטן פאר שבת, פארוואס נישט, אבער עס קען זיין די שואל איז גערעכט אין דעם אז מ'טוט גארנישט מיט דעם וואס אמאל האט מען די צוויי יאגורטס וואס מ'צוטיילט האט מען האט מען געמאכט צוויי כלים ווען מ'צוטיילט די צוויי יאגורטס זענען צוזאמגעקלעבט, אבער דא מ'שניידט עס עניוועי אויף, ס'איז אז מ'נעמט נאר ארויס די די. די זאכן מען גיסט עס אריין אין די פייפס עס מאכט נישט קיין כלים איז מסתמא נישט אזוי וויכטיג עס צו טיילן אבער פאר שבת אז מען קען עס צוטיילן פארוואס זאל מען עס נישט צוטיילן און די זעלבע זאך אנצינדן די נעבולייזער די אלע וואס דארפן א נעבולייזער זענען לכל הפחות אין א דרגה פון א חולה שאין בו סכנה טיילמאל זענען זיי אין א דרגה פון א חולה שיש בו סכנה איז יעדע זאך אויב מען קען עס טון מיט א שינוי זאל מען עס אוודאי טון מיט א שינוי איך בין אלעמאל מייעץ אויב מען ווייסט פאראויס אז מ'גייט עס דארפן האבן, אויב מ'קען עס אפשטעלן פאר שבת זייגער, נישט אלעמאל קען מען עס אפשטעלן פאר שבת זייגער, ווייל אסאך מאל קומט עס פלוצלינג פון איין מינוט צום צווייטן, איז קען מען עס נישט אפשטעלן קיין שבת זייגער, אבער אויב מ'ווייסט אז מ'דארף יעדע, די דאקטער זאגט יעדע דריי פיר שעה זאל מען אנטון די נעבולייזער אויפן קינד וכדומה, אויף די ערוואקסענע מענטש איז אז מ'צינדט עס אן מיט א שבת זייגער יעדע דריי פיר שעה דארף מען גארנישט טון, אויב מ'האט נישט געוואוסט, מ'האט נישט געקענט, נישט יעדער ווייסט זיך וויאזוי עצה צו געבן מיט די אלע זאכן. איז קען מען עס טון אין שבת, פרובירן צו טון וואס מער מיט א שינוי איז איז בעסער. ס'איז דא א אינפעקשאן וואס הייסט מורסא, ס'איז דערמאנט פון א מפת מורסא בשבת, דאס איז זייער א שטארקע סטאבערן אינפעקשאן, וואס נארמאלע אינפעקשאן אז ס'איז דא די הייטער די פאס אינעווייניג אז מ'קוועטשט עס ארויס איז מותר צו טון אין שבת, נאר א דאקטער טאר נישט מאכן א פתח, אבער פאר א נארמאלע מענטש מעג מען, דא אפילו די דאקטוירים מוטשען זיך אסאך מאל צו ארויסנעמען די פאס פון דעם. און ביז מען טרעפט די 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 מעדעסין וואס פאסט פאר דעם אויכעט, איך רעד פון עקספיריענס אויכעט, אז נישט אלעמאל ארבעט די מעדעסין, מען דארף נאך א מעדעסין, נאך א מעדעסין, אמאל דארף מען איי ווי אויכעט, איז ס'איז געווען גראדע איינער פון די גרויסע קנאקערס אין מיימאנעדיס האספיטאל, א פרומער איד, א גרויסער געזונטער מענטש, איך האב אים געטראפן לעצטנס, איך וויל נישט זאגן זיין נאמען ברבים, אבער א א אמת'ער בעל חסד, געהאלפן אסאך מענטשן, א געזונטע הויכע בילד פערסאן ווי מען זאגט, ער איז געווען א גאנצע קנאקער דארטן, איך האב אים געזען, ס'איז ממש, איך בין געווארן אזוי צובראכן, איך פרעג וואט העפענד טו יו? זאגט ער מיר ער איז געווען אין שפיטאל יעצט א יאר מיט א האלב ער איז געווען א חולה שיש בו סכנה ווייל ער האט געהאט א מורסא אינפעקשאן. יעצט די מורסא אינפעקשאן אסאך מאל דארף מען איי ווי ווי איך געזאגט פריערט ס'דא פון עקספיריענס ליידער האב איך געלערנט אויף זיך אז מענטשן זאגן אז מ'דארף זיך וואשן מיט בליטש און ס'איז זייער וויכטיג מ'גייט אין מקווה זאל מען זיך וואשן פארדעם און נאכדעם און ס'דא א זאך וואס מ'טונקט איין א קיוטיפ אין בליטש אדער מ'נעמט בליטש בעטס אז מ'טונקט איין א קיוטיפ אין בליטש איך האב עס מפרסם געווען ברבים אסאך מענטשן האבן מיר באדאנקט שפעטער דאקטוירים האבן געזאגט אז ס'איז מורא'דיג און מ'לייגט עס אויף די אינפעקשאן גלייך ווען ס'קומט און מ'רייבט אויף די אינפעקשאן. סאו דא איז דא צוויי שאלות, ס'איז דא א שאלה פון סחיטה, ווייל מ'קוועטשט ארויס די בליטש פון די קיוטיפ, אבער ס'איז מיט א הענטל, ס'איז דא איין שיטה וואס האלט מיט א הענטל איז אפשר ווייניגער, און חוץ פון דעם מ'דארף קוועטשן די אינפעקשאן אזוי שטארק ביז ס'מאכט אביסל א לאך און ס'מוציא דם פון דארטן, און ווען מ'פילט אז ס'גיבט א גוטע ציפ אינעווייניג האט מען געהארגעט די באקטיריע. דעמאלטס ארבעט עס, אזוי ארבעט עס. די שאלה איז צו מען מעג עס לכאו' טון אין שבת, אלס די צוויי שאלות. איך רעד פון עקספיריענס, דאס איז נישט. איך קען פרובירן עד מקום שידי מגעת, לאמיר זאגן אביסל די יסודות הדבר, איך קען מיט א מציאות קען איך מיך נישט קריגן, איך קען נישט, איך קען נישט, נאר אויב עימיצער באשטעטיגט אז דא איז א פיקוח נפש, ווייסט דאך יעדע יונגל אז פיקוח נפש איז דוחה כל התורה כולה, נישטא וואס. וואס זיך מפלפל צו זיין, אבער אויב מען באשטעט נישט באשטעטיגט נישט אז ס'איז פיקוח נפש איז דארף מען וויסן וואס צו טון, און דעמאלטס איז די חלק די טעקניקל חלק דערפון, איך בין נישט קיין גרויסע מבין, איך מיין קען זיין בליטש העלפט. אבער אויב ער כאפט עס אויב ער כאפט עס אין אנפאנג. איך געדענק ביי די אנפאנג פון די קאוויד איז אויך געווען עפעס א מאן דאמר וואס האט געזאגט אז מען זאל געבן בליטש צו הרג'ענען די קאוויד, עפעס אזא מאן דאמר, אבער ס'איז די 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 בליטש. זענט באקאנט מיט דעם? נישט באקאנט. אבער איך פארשטיי נישט פארוואס מען דארף מען דארף האבן מען דארף האבן א קיוטיפ, בליטש הרג'ט, קען מען דאך ארויף גיסן אביסל בליטש, וואס דארף מען עס קומט מיט א קיוטיפ? ניין מען דארף עס אריינרייבן ביז ס'גייט אריין, ס'דארף עפענען. איך זעה נישט פארוואס מען דארף האבן א קיוטיפ, מען קען מען קען ארויף גיסן בליטש אויב ס'העלפט. איז עס דאס וואס איז מוציא דם איז נישט איז נישט איז נישט איז נישט קיין פראבלעם, דאס איז ס'איז נישט קיין פסיק רישא, אפילו ס'איז יא פסיק רישא איז עס א דרבנן, די איינציגסטע זאך איז די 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 דאורייתא'דיגע חלק פון ארויסנעמען פון די ארויסקוועטשן פון די קיוטיפ איז א דאורייתא'דיגע שאלה, איז דאס א זאך וואס וואס דאס קען זיין א פראבלעם. איך מיין מען מוז עס נישט טון דורך א קיוטיפ, די דרבנן'ס קען מען אלעס מיקל זיין, דרבנן אז מען האט פריער געשמועסט א חולה שאין בו סכנה איז זיכער, און א חולה שאין בו סכנה קען מען טון דרבנן'ס, מען קען עס טון דורך א שינוי איז בעסער, מען קען עס נישט טון מיט קיין שינוי איז נישט איז נישט געפערליך, דאס איז א חידוש, איך האב קיינמאל נישט געהערט פון די גאנצע די גאנצע געדאנק אז. אקעי, ס'דא מענטשן וואס ליידן וועגן העמערוידס, און ס'דא אפאר עצות וואס צו טון, אדער ס'דא וואס אסאך דאקטוירים זאגן מ'זאל לייגן וויטש העיזל, דאס איז א ליקוויד, איז ווייטער מ'דארף מאכן נאס אפאר טישוס אדער א קאטן באל און עס לייגן דארט, האלטן דארט ביז ס'אבזארבט, נאכדעם איז דא העמערוידל קריעמס אדער אוינטמענטס, און נאכדעם איז דא א עצה צו נעמען, דאס איז אבער בכלל א אנדערע שאלה. צו מאכן א שטיקל לישה, ס'איז דא א זאך וואס הייסט סיליום האסקס, מעטעמיוסעל. נישט באקאנט. אקעי סאו איך וועל מסביר זיין ווי ס'ארבעט, ס'איז דא, מ'קען גיין אין עני העלט פוד סטאר, עני גראסערי, עני פארמעסי, מ'קויפט סיליום האסקס, ס'איז מ'קען עס נעמען אפילו פסח אויב ס'האט נישט קיין. אויב ס'האט נישט קיין פלעיווערס איז עס כשר אפילו אויף פסח. די התאחדות איז גראדע מפרסם אין די בוקס, אנדערע אויך. וואס מ'עסט עס? סאו אה, סאו מ'נעמט די זאך, די די טבע פון די זאך איז אז מ'לייגט עס אריין אין וואסער, איט קריעטס א ספאנדזש. סאו די זיי זאגן ס'איז א סכנה אז מ'ווארט ביז ס'ווערט א העווי געדעכטע זאך, איז א סכנה ס'קען ווערן סטאק אין די אין די לונגען אויכעט. דאס איז אמת א סכנה. סאו מ'דארף עס טרינקען פאר ס'ווערט געדעכט. וואס טוט עס? ס'גייט אריין אין די קערפער און ס'קריעט א ספאנדזש, דאס הייסט סיי אז א מענטש האט א לוז סטאמעק, סיי אז א מענטש האט געז אין די סטאמעק, סיי אז א מענטש האט עצירות ער קען נישט ארויסגיין, ס'קריעט אזא ספאנדזש וואס סלאולי ס'קלינט אויס די גוף, און אזוי לייגט ער נישט א סטרעין ווען ער גייט ארויס אין בית הכסא, און אז מ'לייגט צו צו דעם, איך האב גערעדט מיט מיסטער פרידמאן פון מעקסי העלט שוין אפאר מאל צו העלפן מענטשן, האט ער געזאגט אז מ'נעמט די פייבער צוזאמען מיט לעסעטין בי פאולין, און מען מיקסט עס צוזאמען, עס איז ממש, און מענטשן האבן געזאגט אז א טאג צוויי איז ממש געהאלפן געווארן. סאו די שאלה איז דא, דא איז א שאלה פון לישה, ווייל אויב מ'לאזט עס אביסל לענגער, ס'איז אזוי ווי די חיטה וואס מ'לייגט אריין אין די וואסער, ס'ווערט גלייך צוהאפטן, דאס איז די לישה, אבער וויבאלד ס'איז געמאכט און מ'טרייט עס צו טרינקען שנעלער, סאו ס'קומט נישט צו א מצב פון לישה, און מ'וויל נישט ס'זאל קומען צו די מצב פון לישה, סאו מ'מעג עס אריינלייגן אין וואסער און מיקסן און טרינקען. איך בין נישט קיין חסיד פון די גאנצע מעשה. עס איז דאך זייער פון שחיקת סימנים, לאמיר נישט זאגן אז עס איז נישט קיין שאלה פון לישה, עס איז נישט דער מענטש ער איז נישט קיין חולה לשם סכנה. ער איז נישט ער האט א מיחוש. ס'איז א גזירה, גזירה שחיקה, מ'טאר נישט נעמען קיין שום מעדעצינען. אבער אז א מענטש איז א חולה מעג ער נעמען א מעדעצין. ער איז נישט קיין חולה. ער איז נישט קיין חולה. חולה לשם סכנה. מיחוש, די גאנצע שכ"ח איז דאך געמאכט געווארן פאר. נישט א מיחוש, ער איז א חולה לשם סכנה. נישט קיין חולה, חולה לשם סכנה מיינט. העמעראוידס וואס ליידן פון דעם. וואס הייסט מען ליידט, מען הייסט נאך נישט קיין חולה לשם סכנה. חולה לשם סכנה מיינט אז עס איז דא אין שולחן ערוך גיידליינס וואס הייסט חולה לשם סכנה. מענטשן וואס דארפן זיצן אין הייסע וואסער. אויב איז א נופל למשכב, לאמיר דרייגן א נופל למשכב. ס'איז חולה כל גופו, ס'איז דא מענטשן וואס. איך מיין אז. ס'ווענדט זיך אויף די מצב, נו. יא, איך ווייס נישט צו צו 95 פראצענט פון די שאלות איז נישט קיין חולה כל גופו ביי העמעראוידס. נאכאמאל ס'טוט וויי, ס'איז גרויסע יסורים, אבער ס'איז אלעס אין די גדר פון מיחוש, צער גדול, ס'איז אלעס נישט אין די גדר פון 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 נחלש כל גופו און ס'איז נופל למשכב, ס'האט נישט די אלע די אלע גדרים, ס'איז נישט קיין אינפעקשאן, מיר האבן פריער גערעדט וועגן MRSA, די אלע זאכן, סטרעפ טראוט, די אלע זאכן זענען זענען אינפעקשאנס, אינפעקשאנס גייען אריין לכל הפחות אין די גדר פון חולה לשם סכנה, אבער מ'רעדט וועגן סתם א מיחוש, א מיחוש טאר מען נישט נעמען קיין שום מעדיצינען טאר מען נישט נעמען, א זאך וואס דא ביי דעם א שאלה דאורייתא איז דאך זיכער אז מ'טאר נישט, דאס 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 געבט נאר אריין אביסל א קלארקייט, אמאל איז דא מענטשן טענה'ן היינטיגע צייטן ווער מאכט מעדיצינען קיינער ווייסט נישט וויאזוי מ'מאכט מעדיצינען, דא האבן מיר יעצט געזאגט א שאלה וואס מענטשן כאפן נישט אז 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 ס'קען זיין מיט דעם א שאלה דאורייתא, סיי די קאטן באל איז א שאלה דאורייתא, און סיי די די זאך פון לישה, כ'קען נישט זאגן הונדערט פראצענט אבער לויט ווי ס'סאונדט איז עס ענדליך צו די הלכה פון זרע פשתן וואס די מחבר זאגט אין סימן שמ סעיף י"ב אז ס'איז א דאורייתא'דיגע שאלה די הלכה פון זרע פשתן איז מיט איז זיכער נישט לכאורה. עס איז דרבנן פון שחיקה פון גזירת שחיקת סימנים איז זיכער דא און עס איז יתכן אז עס קען זיין אז ס'זאל זיין א א דאורייתא'דיגע שאלה אויך, כ'מיין ס'איז די ערשטע מאל איך הער פון דעם מיט דעם וויל איך נישט פסק'נען אויף די מינוט אבער אבער לכאורה ווי מ'האט אוועקגעשטעלט די שאלה זעהט עס אויס ווי א הארבע שאלה. כ'מיין די רבנים זענען עס מתיר, איך בין נישט באקאנט איך ווייס נישט. איך האב געהערט אנדערע רבנים וואס מתיר געווען. יא, חידוש מיינע. ס'איז דא מענטשן וואס ליידן זייער שטארק פון דעם, זיי קענען זיצן זיצן שעה'ן בית הכסא און ס'מאכט זיי קראנק די גאנצע. אקעי. אבער דאורייתא'ס קען מען זיכער נישט מתיר זיין. אז איינער, שטייט אין שולחן ערוך אז איינער איז חושש בעיניו ווען ס'איז דא צער אדער ס'איז גערינט אסאך טרערן, היינט איז שוין דא טרערן פון אלערדזשיס אבער איז איז אמאל דארף מען אפילו מחלל שבת זיין פאר די אויגן, חזל זאגן אבנטא די אויגן איז שרייכער די עינא ווי אבנטא דליבא תליא. אז איינער האט א פינק איי, א שטארקע אינפעקשאן אויף די אויגן וואס די דאקטוירים זאגן זייער קעטשי, צו מעג מען לייגן איי דראפס אין שבת, אוינטמענטס אין די אויגן, ס'איז נישט דא חשש פון ממרח. עס גייט אריין, עס איז אויב איז א חשש פון אינפעקשאן איז אזוי ווי לכל הפחות חולה שאין בו סכנה, חולה שאין בו סכנה מעג נעמען מעג נעמען מעדיצינען. אז איינער האט צובראכן א ביין רחמנא לצלן און נאכדעם וואס מ'האט געלייגט א קעסט און שוין אפאר וואכן אדורך אפילו פארדעם איז מאכט מען אויף אים פיזיקעל טעראפי דאס איז נישט א זאך וואס איז געמאכט צו שוויצן אדער עניטינג פשוט ער זאל זיך אויסלערנען צו נוצן די האנט און פיס נאכאמאל און צו בכלל איז דא אזא איסור צו טון שבת אזא סארט עקסערסייז וואס איז נישט אזא שטארקע התעמלות אזוי ווי די. די מחבר זאגט אין צוויי פלעצער שכ"ח סעיף י"ז שפעטער סעיף מ"ג אז אזא סארט רפואה וואס מ'קען נישט טון דורך סממנים איז נישטא ביי דעם קיין גזירה פון שחיקת סימנים. אזא זאך וואס מ'קען טון אדער דורך סממנים אדער דורך אויף א אנדערע וועג טאר מען עס נישט טון אפילו אויף די אנדערע וועג אויך דורך א מורא מיט נעמען סממנים אבער אזא זאך וואס מ'קען נישט טון דורך דורך סממנים איז נישטא קיין גזירה פון שחיקת סימנים איז געווענטליך עקסערסייז נאך א סורדזשערי קען מען נישט טון מיט קיין סממנים נישטא קיין טאבלעטן אויף דעם דאס מוז מען מאכן פיזיקל טערעפי איז אויף דעם איז נישטא קיין גזירה פון שחיקת סימנים, אזויפיל שטייט אין די פוסקים אז מען זאל נישט נוצן די אלע כלים, די אלע וואס מען נוצט געווענטליך דורך די וואך, איז דא א שאלה פון עובדי חול, אז אויב מען קען זיך מונע זיין, אויב מען האט נישט קיין ברירה קען מען דאס אויך מיקל זיין, אבער אויב מען קען זיך מונע זיין זאל מען זיך נישט זאל מען זיך נישט באנוצן מיט די אפיציעלע כלים וואס מען נוצט א גאנצע וואך. ס'איז דא אמאל וואס א מענטש ווערט פארטריקענט אין די נאז און ער וויל עס קלינען נעמט ער א טישו און ער קראצט דארטן ביז ער קראצט אויס די אלע זאכן, אסאך מאל נעמט עס אויס די די האר אויכעט, איז דא תלישת שער, נאכדעם איז דא אמאל וואס מ'מאכט מ'איז גורם דם אויכעט, סאו דארף מען אכטונג געבן, עס איז אזוי ווי א מוציא את הקוץ, וואס ער, זיין כוונה איז נישט צו ארויסשלעפן האר, זיין כוונה איז נישט צו מאכן בלוטן, כאטש ער ווייסט אז ס'קען געשען. יעדע זאך אויב עס איז נישט קיין פסיק רישא איז נישט קיין שאלה, סאו ווילאנג עס איז נישט קיין פסיק רישא, בדרך כלל איז עס נישט קיין פסיק רישא, צו ארויסרייסן א האר פון די נאז איז נישט קיין פסיק רישא, ס'זאל געשען, מאכן בלוטן בדרך כלל נישט קיין פסיק רישא, ווילאנג ס'איז נישט קיין זיכערע זאך ס'זאל געשען, איז א געהעריגע דבר שאין מתכוין, שטייט אפן אין די גמרא און די דברי חזל אן א שיעור מאל אז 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 ס'איז נישט קיין שאלה. האר אין די נאז איז סתם דא פוסקים וואס האלטן אז מ'קען מיקל זיין, ס'דא פוסקים וואס האלטן אז די גאנצע איסור פון תלישת שער איז נאר שער דארט ווי ס'דא א קיבוץ פון שער אויף די קאפ, די בארד, די פאות וכדומה, אויב ס'האט נישט אין די נאז איז דא פוסקים וואס האלטן אז דאס דאס גייט נישט אריין אין די גדר פון גוזז אינגאנצן, אבער מ'דארף נישט צוקומען צו דעם ווילאנג ס'נישט קיין פסיק רישא און נישט קיין שאלה. ס'איז דא מענטשן, קינדער וואס, בחורים וואס מאכן ברעיסעס, און אסאך מאל איז דא פוינטי זאכן וואס ס'טוט וויי, און זיי גיבן אזעלכע קליינע שטיקלעך וועקס, סיי מ'דארף עס צורייסן, און סיי מ'דארף עס ארויף קוועטשן ס'איז ממרח, איז דא עפעס א עצה צו מעג מען עס מאכן מיט א טעפי, מיט א שטיקל טשואינג גאם? וואס איז איז עס גרינגער? די וועקס זיכער נישט. די טעפי, איך געדענק נישט קיין נעמען, כ'האב שוין אמאל געפרעגט די שאלה, מיין די טעפי, לכאורה זע איך זע נישט פארוואס נישט, כ'מיין כ'ווייס נישט צו עס גייט איטס גאוינג טו סערוו די פורפעס, כ'ווייס נישט צו עס גייט עפעס אויפטוהן, אבער אבער א מאכל ביי, ס'איז נישטא קיין איסור פון תיקון כלי פון א מאכל, ס'הייסט נישט געמאכט קיין כלי פון די טעפי, איז אויב מ'וויל עפעס אריינלייגן א מאכל אין מויל זאל זאל באשיצן איז. מ'שניידט עס און מ'לייגט עס בקיצור א קוועטש. נישטא קיין איסור פון מחתך באוכלין אויך נישט. און ממרח אויך נישט לכאורה. ממרח באוכלין איז אויך נישט חוץ אויב מ'מאכט עס לשם יופי איך ווייס נישט מ'דארף ממרח זיין נישטא קיין איסור פון ממרח באוכלין בדרך כלל. א חולה שהם בסכנה און קליינע קינדער וואס די הלכה איז מותר מילה לנכרים איז מעג מען געהעריג זאגן פאר גוי אדער מ'דארף טרייען צו מרמז זיין אדער ס'נישטא א ענין צו מרמז זיין מ'קען זאגן געהעריג. מ'קען זאגן געהעריג. שטייט אין חזל מ'זאל אכטונג געבן נישט צו לייגן קליינע קינדער אויפן שויס שבת ווייל זיי באמאכן זיך, וואס אויב א קינד האט זיך באמאכט אויף א מענטש איז דא עפעס א עצה ער זאל קענען וואשן די הענט און לאזן גיסן אויף די בגד? דאורייתא'ס דאורייתא'דיגע שאלות. ס'געשעט אסאך מאל אין קעמפס אדער אין קעיטערערס אז אמאל די פייער גייט אויס פון די פון די טשולענט אדער פון אנדערע זאכן און סיי די קינדער וועלן נישט האבן צו עסן סיי די די עולם די בעל שמחה וועט ווערן אזוי אין כעס און וואטעווער איז דא עפעס א עצה די עצה איז פארשטייט זיך אז מ'קען נעמען די טאפ אויף א אנדערע פלאץ וואס איז דא א בלעך, אבער לעטס סעי ס'איז נישט דא, איז דא עפעס א עצה מיט א גוי, ספעשעלי אויב מ'רעדט וועגן קליינע קינדער וואס אפשר פאר זיי איז יא מותר. קליינע קינדער שטייט אין שולחן ערוך אז אויב ס'איז א צריך לו הרבה, אויב די קליינע קינדער דארפן עס האבן שטארק, איז איז מותר יעדע אמירה לעכו"ם איז מותר, אויב דארף האבן א תבשיל, אויב דארף האבן שטארק א תבשיל איז שטייט אויך אין שולחן ערוך אז. ס'מוז זיין, ס'מוז זיין די גדר מ'טאר זיך נישט נארן, אבער ס'מוז זיין צריך לו הרבה, נישט ווייל מ'וויל געבן פאר די גאנצע קעמפ דארט, וויל מען דארט מסביר זיין פאר די קינד ווי וויכטיג ס'איז זאל עסן די טשולענט דארט, אז ס'זאל ווערן צריך לו הרבה, ס'איז אויב ס'איז א הייס וואסער וכדומה דארף מען מאכן א באטי פאר א קינד וכדומה און די הייס וואסער איז אויסגעפלאגט און מ'דארף געבן ווארעם וואסער פאר א קינד, דאס הייסט אז ס'איז צריך לו הרבה. אין מסכת שבת שטייט אז חס ושלום ס'געשעט א פייער, סימן של"ד, איז טאר מען עס נישט אויסלעשען און מען טאר נישט אפילו זאגען פאר א גוי ער זאל עס אויסלעשען נאר כל המכבה אינו מפסיד און מען מעג נאר ארויסנעמען מזון ג' סעודות, ווענדט זיך פאר וועלכע סעודה מען האלט. למעשה היינטיגע צייטן זאגען אלע פוסקים אז בדרך כלל איז א פייער א סכנה בפרט אונז האבן ווייערס מיט געז טענקס מיט אלע זאכן. די שאלה איז צו ס'מאכט זיך אמאל א פייער פון די שבת לעכט למשל. איך האב שוין געראטעוועט א גאנצע משפחה יום כיפור שבת א שיינע פאר יאר צוריק ווען ס'איז געווען א פייער פון די שבת לעכט, אבער אויב מען זעט אז ס'געשעט א פייער איז בעסער אויסצולעשן די פייער אליין אדער רופן די פייער ענדזשינס, אידער וועי לכאו' איז א דרבנן. זייער שווער צו פסק'ענען דאס מיינט גראדע ווייס איך האב א גוטע חבר אין מאנסי א באקאנטער ר' חזקאל ווייס וואס טוט מיט דעם ער לערנט יעצט מיט קינדער אין חדרים און לערנט מיידלעך אין די שולעס פונקטליך וואס מען זאל טון אז מען זאל נישט דארפן רופן קיין קיין פייערלעשערס, איך האב אביסל דא אפאר קלייניקייטן האב איך מיך אביסל מתווכח געווען מיט אים, אבער על כל פנים אזויפיל איז זיכער אז אויב מען טוט וואס שטייט אין שולחן ערוך איז זיכער אויסגעהאלטן אז מען מאכט א גרם כיבוי. איז זיכער אויסגעהאלטן, איז אז מ'גיסט ארום ארום און ארום דאס איז זיכער אויסגעהאלטן, אבער עס איז דא אזויפיל אנדערע היכי תמצא'ס וואס העלפט נישט קיין גראם כיבוי, איז שווער צו זאגן יעצט אלע פרטים, ווען א מענטש איז אין די מצב געדענקט ער אויך נישט פונקטליך, ס'איז דא געוויסע בעיסיקס וואס מ'דארף לערנען מיט די קינדער, כ'מיין דאס זאל וויסן ווי אזוי מ'זאל זיך פירן, אבער אין שולחן ערוך שטייט אז א גראם כיבוי איז במקום פסידא זיכער מותר. ווייסט אז ס'איז זייער נישט געזונט צו אטעמען און ס'קען אפילו זיין א סכנה פון קארבאן מאנאקסייד אז מ'לאזט די געז לויפן אן פייער. ס'איז אמאל געשעט אויף שבת אז די פייער איז אויסגעלאשן געווארן און די געז שיסט ארויס סאו ס'איז זיכער אז אז מ'מעג פארמאכן די געז. די שאלה איז ס'איז דא מענטשן וואס האבן געז וואס, נישט מענטשן, רוב מענטשן האבן א איגנייטער סאמוועיר ווען יו טורן די געז נאב טו קלאוז איט איז ארויף גיין די איגנייטער. יעצט בדרך כלל ווען מ'פארמאכט עס וויל מען נישט אז די איגנייטער זאל געשען, סאו מ'קען זאגן אז אפילו ערשטנס אנדערע זאגן אז מ'מאכט עס אזוי שנעל אז ס'געשעט נישט, אבער אפילו עס איז א פסיק רישא ס'איז לא ניחא ליה. מ'דארף עס מאכן שנעל אז ס'זאל נישט געשען, פסיק רישא לא ניחא ליה איז נישט קיין היתר, מיין פסיק רישא לא ניחא ליה מאכט עס א דרבנן. יא, ס'איז א סכנה דא אז מ'לאזט עס סאמהאו, נא? נאכאמאל זעהן צו מאכן שנעל, אויב ס'איז א סכנה, נאכאמאל, איך בין נישט קיין דאקטער, איך ווייס נישט וואס איז א סכנה, אויב ס'איז א סכנה איז פיקוח נפש דוחה כל תורה כולה. יא, אקעי, יעצט די שאלה איז פארקערט, יום טוב, אפאר מענטשן האבן געפרעגט די שאלה יום טוב, די יום טוב איז זיי האבן געוואלט אנצינדען א פייער, א נייע פייער יום טוב, סאו בדרך כלל די אלטע געז רעינדזשעס, וואס אדער ס'איז געווען א פיילעט אדער מ'האט אנגעצינדן די געז און מ'האט געלייגט א מעטש, פיין, דאס מעג, אדער מ'נעמט א לעכט. יום טוב מעג מען מאכן א פייער פון א אלטע פייער, סאו מען פלעגט אנצינדען די געז און מען פלעגט לייגען א לעכט און ס'איז אנגעצינדען געווארן. היינטיגע צייטן אויב מען צינדט אן די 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 נאב איז ווייטער ס'מאכט לעטס סעי מען קען נישט סקיפען די זאך דא קען מען נישט זאגען אפילו ס'איז א פסיק רישא לא ניחא ליה ער וויל דאך יא ס'זאל אנצינדען סאו צו מען מעג מאכן אויף יום טוב צינדען די נאב און שפעטער לייגען א פייער ווען איך ווייס זיכער אז ס'גייט זיך אנצינדען די איגנייטער, כאטש איך וויל דאס נישט אלס די איסור יום טוב, דאס איז דאך ערגער ווי פריערדיגע שאלה. כ'האב זיי געזאגט זיי מוזן עס טון פאר יום טוב. אבער כ'מיין מ'קען עס, אז מ'מאכט עס שנעל קען מען עס סקיפן, איז נישט קיין. איי דאנט נאו די מציאות. אקעי, ס'דא נאך א. ס'דא נאך א. ס'דא אסאך מענטשן וואס ליידן פון סליפ אפניע. און איך האב גערעדט מיט דאקטוירים פארדעם. ס'איז דא מענטשן וואס ליידן אויף סליפ אפניע, און די דאקטוירים געבן פאר דעם, ס'איז דא היינט דריי מאשינס, ס'איז דא א סי-פעפ, א עי-פעפ, א בי-פעפ, בעיסיקלי די די מציאות פון דעם איז, זיי פלעגן געבן א זאך אין די מויל, צו האלטן די מויל, די עירוועי אפן אז די מענטש זאל נישט סטאפן ברידען אינמיטן, וואס אויב א מענטש ליידט פון דעם אסאך, סיי ס'ברענגט אויף די בלאד פרעשור און ס'איז זייער זייער נישט געזונט. איז די שאלה איז די מאשין איז דא צוויי וועגן, יעדע מאשין פון דעם האט א וואטער טענק וואס ס'ברענגט וועיפער בשעת ס'בלאזט אריין די לופט אין די מענטש. אויב מ'שטעלט אן די מאשין, אויב מ'עפנט די מאשין פאר שבת און לאזט עס לויפן די גאנצע שבת, איז מען דארפן אנפילן די וואסער. אסאך מאל ווען מ'עפענט די, ס'ווענדט זיך אויף די מאשין, ס'איז דא מאשינס וואס האבן נישט קיין שייכות אז די מאשין קען גיסן וואסער אין דעם, אבער ס'איז דא א היטינג עלעמענט, ס'מיינט מ'גייט קאכן אפשר וואסער אויף שבת. נאכדעם איז דא מאשינס וואס מ'עפענט די דעקל מאכט זיך אויף א לייט. איז וויל מען עס נישט שטעלן פאר שבת, מ'וויל נישט אויסנוצן די גאנצע וואסער. ס'איז דא מאשינס וואס מ'קען שטעלן אויף א זייגער, ס'איז דא מאשינס וואס מ'קען נישט שטעלן אויף א זייגער ווייל ס'איז אלס מיט א טשיפ. און ס'דא מאשינס וואס ס'אוועקגעשטעלט אויף א מצב וואס ווען די מענטש טוט אן די מעסק און ס'האט אזא סענסער און ווען ער פאנגט אן אטעמען ביז די זיין אטעם גייט אדורך די גאנצע טוב צו די מאשין פילט עס אז אז ער האט עס אנגעצינדען אז ער האט עס אנגעטון איז צינדט זיך אן די מאשין אפאר סעקאנדס שפעטער. וואס איז די עצה אויף דעם? די תשובה אויף דעם איז אז כ'מיין ס'איז געווארן היינט א מצב וואס לכאורה איז לכל הפחות א חודש שאין בו סכנה, כ'ווייס נישט. איך האב גערעדט מיט דאקטער קופער די גרויסע דאקטער אין מיימאנעדיס און מיר געזאגט אסאך פון די מענטשן האבן א דין חולה שיש בו סכנה און האלט אז מען מעג עס. נאכאמאל אויף דעם זאג איך אויב איז א חולה שיש בו סכנה איז דאך נישטא ווייטער וואס וועגן וואס צו רעדן אבער קיינער טוט עס נישט פאר קיין פאן טוט עס נישט קיינער. איז לכאורה איז מען אין א דרגה לכל הפחות פון חולה שאין בו סכנה, וואס חולה שאין בו סכנה מעג מען טון איסור דרבנן דורך א שינוי, איז די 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 מאשינס האלטן זיך אין איין טוישן, כ'מיין ביז פאר צוויי דריי יאר צוריק האב איך געזאגט פאר יעדן איינעם אז זאלן עס לייגן מיט מיט א שבת זייגער, עס האט עס האט געארבעט פאר יעדן איינעם, עס איז געווען א מחיה. לעצטנס הער איך פון מענטשן קאמפלעינען, זיי הייבן אן מסביר צו זיין ס'ארבעט נישט, ס'ארבעט יא, איך זע ס'ווערט מער קאמפליצירט, און אזוי ווי די שואל האט געזאגט ס'דא עטליכע פון די מאשינס, מיינט דאך יעדע איינער וואס האט זיין מאשין מוז באזונדער פרעגן א רב א שאלה פונקטליך וויאזוי זיך צו פירן אויף דעם, מ'קען נישט זאגן אויף דעם איין קלארע זאך, אבער די אלע זאכן אזוי ווי מ'האט געשמועסט ביי עטליכע זאלן שלום היינט, אויב מ'קען עס טון פאר שבת זאל מען עס טון פאר שבת, מ'קען עס צוגרייטן פאר שבת. שוין איז נישטא, איז דארף מען טון וואס מ'קען טון מיט א שינוי זאל מען טון מיט א שינוי, און אויב אויב ס'איז א דאורייתא'דיגע שאלה, אויב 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 ס'איז אמת וואס די שואל זאגט, ס'איז די ערשטע מאל איך הער דאס, אבער אויב ס'איז אמת וואס די שואל זאגט אז ס'איז דא א הירינג עלעמענט וואס די מענטש קען משפיע זיין אויף דעם, אויף די הירינג עלעמענט. דאס יא, די אלע וואס הערן די שיעור, אדער אין עני וועי, ס'איז דא, מ'קען פארמאכן די הירינג עלעמענט זאל נישט ארבעטען. די הירינג עלעמענט קען שוין ווערן א דאורייתא'דיגע שאלה פון בישול, איז א שאלה פון מבעה, א שאלה פון בישול, איז איז עס קען זיין אז אויב א מענטש קויפט א מאשין האט צוויי ברירות צו קויפן זאל ער קויפן דאס האט נישט די הירינג עלעמענט. ס'איז נישט דא אזא זאך. סאו דאס איז א נייע זאך, דאס איז א נייע זאך, די הירינג עלעמענט לכאורה קען קען זיין א דאורייתא'דיגע שאלה, ביז היינט האב איך פארשטאנען די אלע זאכן זענען נאר דרבנן'דיגע שאלות, דרבנן'דיגע שאלות פון חולש שאינו מתקנא, מ'טוט מיט א שינוי. איז נישט נישט קיין שום פראבלעם, אויב ס'דא דאורייתא'ס דארף מען פרעגן און זען וואס מ'קען ווי מ'קען זיך א עצה געבן. ס'דא אמאל וואס מ'דארף עפענען א שאוער אויף שבת למשל א קינד אטעמט נישט גוט און מ'עפענט די שאוער מ'פארמאכט די בית הכסא טיר און מ'פילט אן די רום מיט וועפער, די שאלה איז ווען מ'האט אויפגעמאכט די וואסער, מ'דארף עס טון מיט א שינוי טאקע, און ס'איז דא אמאל בישול אמאל נישט דא בישול, די שאלה איז צו מ'מעג עס פארמאכן נאכדעם וואס. די קינד איז שוין בעסער, יעצט וויל מען פארמאכן די הייסע וואסער, וואס איז די שאלה? די שאלה איז אז ס'איז דא א בוילער דאונסטעירס, יעצט דער בוילער ווען איך עפן אויף די הייסע וואסער מיט א היתר, איז שפעטער פילט זיך אן מיט קאלטע וואסער, כל זמן ס'גיסט ארויס ביי מיר הייסע וואסער, איז פילט זיך אן פון די גאס אין די בוילער הייסע וואסער און ס'קאכט זיך, ס'קומט אמאל א מצב אויב מ'נוצט אסאך אסאך הייסע וואסער, אז די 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 בוילער איז שוין קאלט, און אויב איך וועל פארמאכן יעצט די קראן, עט בלייבן דארט די קאלטע וואסער ס'עט זיך קאכן, אויב איך לאזן די וואסער לויפן א גאנץ שבת, סאו די שאלה איז ווען מעג מען יא פארמאכן די הייסע וואסער, צו מען דארף עס פארמאכן מיט א שינוי, אמאל איז דא קליינע קינדער מען קען נישט לאזן הייסע וואסער לויפן, ס'איז דא אמאל בילדינגס וואס ס'איז בכלל נישטא קיין שאלה ווייל ס'איז דא גרויסע טענקס. און מענין לענין באותו ענין, איך וויל מודיע זיין די עולם, אסאך מענטשן ווייסן נישט אז היינט איז דא בוילערס וואס מען טאר נישט נוצן יום טוב, דער רב וועט מסביר זיין אביסל וואס איך מיין. כ'ווייס נישט פונקטליך אבער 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 איך מוז מאכן אביסל פון די אלף, עפענען הייס וואסער שבת איז א דאורייתא. ס'איז נישט קיין דזשאוק, ס'איז איך מיין מ'קען טרעפן עפעס אפשר מאדערנע רבנים וואס האלטן אז ס'הייסט גרמות אבער אלע היימישע רבנים האבן געהאלטן אז עפענען הייס וואסער איז א דאורייתא, עפענען הייס וואסער אפילו מיט א שינוי איז האלטן אסאך פוסקים אז ס'הייסט נישט קיין ריכטיגע שינוי, און עפענען הייס וואסער איז נישט קיין היתר, מ'דארף וויסן אז מ'קען נישט עפענען קיין הייס וואסער סתם אזוי, מענטשן פרעגן מיר קינדער קענען אמאל האבן. עזמע צו אנדערע זאכן, איז איך זאג אלעמאל, אויב דו ביסט גרייט צו רופן די הצלה, איז דעמאלטס קענסטו עפענען די הייס וואסער, נישט סתם ווייל די קינד געט אפאר היסן לויפט מען אריין צו די שאוער און מען צינדט אן די הייס וואסער, מען צינדט אן די הייס וואסער איז א דאורייתא, אויב ביסט גרייט צו רופן א הצלה, נאר דו ווילסט נאך טרייען פאר דו רופסט ווען די הצלה וועט קומען צו פארן וועט דיך שוין עובר זיין אויף הונדערט דאורייתא'ס, איז דעמאלטס קענסטו. דעמאלטס קענסטו עפענען די הייס וואסער, איז מען דארף וויסן אז עפענען הייס וואסער איז נישט קיין גרינגע זאך, אויב איז אויף א מצב וואס מען קען וואס מען מעג עפענען די הייס וואסער, איז בדרך כלל איז נישט קיין גרויסע שאלה צו מעג עס פארמאכן, ווייל אויב מען דארף עס האבן איינמאל גייט מען עס דארפן האבן נאכאמאל אין צוויי שעה ארום נאכאמאל, און און אויב די וואסער וועט האלטן איין לויפן ס'איז די ס'וועט ווערן קאלט די וואסער וועט מען גארנישט האבן פון די גאנצע הייס וואסער, איז בדרך כלל אז אויב מען דארף עס עפענען. דארף מען עס פארמאכן אויכעט, איז פון דעם איז בדרך כלל נישט נוגע די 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 גאנצע שאלה. פארמאכן הייס וואסער בדרך כלל איז א אנגענומענע זאך אז אויב איז אין א גרויסע אפארטמענט בילדינג וואס ס'איז דא אסאך נייע אסאך וואסער וואס קומט אריין פון די גוים און כדומה סתם וואס ס'איז דא אסאך וואסער דארט איז פאר דעם קען מען מיקל זיין צו פארמאכן ווייל די ס'ארבעט סיי ווי סיי די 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 פייער ארבעט דארט אין די בוילער און ס'קומט ס'קאכט זיך נישט אפ אזוי שנעל פון אביסל קאלט וואסער וואס קומט אריין, איז אויב ס'איז גרויסע בילדינגס קען מען מיקל זיין צו פארמאכן, אבער סתם א מענטש וואס האט א פרייוועט הויז און ס'האט געלאזט רינען די וואסער פאר א לענגערע צייט איז טאר מען נישט פארמאכן קיין הייס וואסער. ביי די שאלה אויב מ'מעג עס עפענען מעג מען עס פארמאכן. און די די בולעס פון די פון די פון די פון די פון די די יום טוב אויך איז זייער שווער אריינצוגיין זאכן וואס איך גלייב זיצן דא הונדרעט אידן צו וויפיל אידן איך גלייב יעדע איינער האט א אנדערע שאלה און יעדער וועט ארויסגיין מיט עפעס אנדערש וואס איז אים נישט נוגע. מען דארף וויסן אז די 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 בוילער סיסטעם וואס מען בויט היינט איז אויף א גאנץ אנדערע אופן ווי מען בויט האט אמאל געבויט, היינט איז דא א זאך וואס ווערט אנגערופן א רענעי, וואס די רענעי ארבעט אינגאנצן אנדערש ווי די אמאליגע בוילערס וואס די רענעי קאכט אפ די וואסער תיכף ומיד און ס'צינדט אפ א פייער, ס'איז אסאך הארבער יום טוב די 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 שאלה. ס'איז דא געוויסע עצות אויף דעם, ס'איז שווער אריינצוגיין אין אלע פרטים, די עולם וועט נאר ארויסגיין צומישט מיט אלע די פרטים, איך בין אביסל באקאנט אין דעם, אבער ס'איז נישט קיין זאך וואס איז געמאכט געווארן איבערצוגעבן פאר ציבור אלע פרטים, איך זאג בדרך כלל זאג איך אלעמאל אז פונקט אזוי ווי א מאכל וועט קיינער נישט ארייננעמען אין מויל אן קיין הכשר, איז היינט ווען מ'בויט א הויז דארף עס אויך האבן א הכשר, ס'איז דא צענדליגע צענדליגע שאלות, כ'מיין ס'איז דא אסאך שאלות, מזוזה שאלות, מיט מעקה שאלות, מיט אנדערע שאלות, אבער הלכות שבת אליין אלע אפלייענסעס מיט אלעס וואס איז דא אזויפיל הלכות שבת'דיגע שאלות וואס מען דארף האבן א הכשר אויף דעם, כ'מיין ברוך השם ס'איז דא אסאך פלאמבערס וואס שמועסן זיך אדורך מיט רבנים און זיי קענען זיך אויס גאנץ גוט, מען געבט זיי גוטע עצות, אבער עמיצער וואס בויט א הויז מיט מיט נייע אפלייענסעס מיט נייע זאכן מוז זיך אינטערעסירן מוז וויסן אויף יעדע זאך באזונדער צו ס'איז אויסגעהאלטן הונדרעט פראצענט, איז גייט מען קויפט א אתרוג פאר פאר פאר. אפאר הונדערט דאלער ווייל מען וויל קויפן פרי עץ הדר, איז דא זאכן וואס מען קויפט דעם מאדעל יענע מאדעל וואס עס קאסט אפאר הונדערט דאלער טייערער מיט מיט אזאן סארט פיטשער מיט אזאן סארט פיטשער איז אויב מען קען זיך איינשפארן עס זאל זיין אפילו א חשש פון א דאורייתא איז זיכער וויכטיג און אויסגעהאלטן עס איז נאריש אז מען זאל עס נישט טון אז עס זאל זיין אויסגעהאלטן הונדערט פראצענט מען קויפט תפילין פון די בעסטע מען קויפט ציצית פון די בעסטע מען קויפט מצות פון די בעסטע איז דארף מען קויפן אפלייענסעס וואס זענען אויך אויסגעהאלטן הונדערט פראצענט טויזנט פראצענט. אויסגעהאלטן וויפיל מען קען, עס מאכט זיך אלעמאל נייע שאלות, איז ממילא אז עמיצער וואס האלט ביי בויען א הויז און האלט ביי איבערמאכן זיין הויז זאל זיך מקשר זיין מיט רבנים, מקשר זיין מיט פלאמבערס וואס זענען בקשר מיט רבנים, מיט אפלייענס קאמפאניס, אפלייענס מענטשן וואס פארקויפן אפלייענסעס וואס זענען בקשר מיט רבנים, אזוי וועט ער קענען די אלע זאכן טון על צד היותר טוב. צו מעג מען אוועקשטעלן א האט פלעיט אויף א שבת זייגער אז למשל די אנפאנג שבת זאל זיך קאכן ביז נאך די סעודה אז אלע מאכלים וואס מען וויל עסן ביי די ערשטע סעודה ביינאכט זאל זיין הייס און נאכדעם זאל זיך פארלעשן און אינדערפרי אפאר שעה פאר די סעודה זאל זיך אנצינדן נאכאמאל. און א צווייטע שאלה אין די זעלבע זאך צו מען מעג ארויפלייגן אינצווישן די צוויי שעה א זאך וואס איז שוין פולי קוקט אבער ס'איז דא אמאל רויטע פון דעם און מ'ווייסט אז שפעטער גייט זיך אנצינדען, צו ס'איז דומה צו די גמרא אין ביצה אז איינער געלייגט דאס און איינער געלייגט דאס און איינער געלייגט דאס און ביז איינער געלייגט די אור, דער וואס האט געלייגט די אור איז חייב און די אנדערע זענען פטור און רש"י זאגט ווייל זיי האבן גארנישט געטון. דא קען זיין ערגער ווייל ער ווייסט זיכער ס'וועט ארויף גיין די פייער. ס'קען זיין ווייניגער ווייל א מענטש טוט עס נישט, ס'גייט פון זיך אליינס. אויף די אלע שאלות איז אלעס א תירוץ אסור בתכלית האיסור, איך מיין די לעצטע זאך וואס איז דערמאנט די גמרא מסכת ביצה שטייט אפן אין שולחן ערוך ס'איז פטור אבל אסור, איסורים דרבנן איז זיכער דא אויף דעם איז נישטא וואס צו רעדן ס'איז נישט קיין היתר ס'איז איסורים דרבנן, אבער אפילו אויף שבת זייגערס, כ'מיין איך זוך נישט ארויפצוצווינגען אויף קיינעם מיינע שיטות אבער. איך בין מורא'דיג אלערדזשיק צו שבת זייגערס, רוב פון די שאלות און רוב פון די פראבלעמען און רוב פון די עגמת נפש וואס מענטשן האבן שבת איז אלעס נאר פון שבת זייגערס אויף די האט פלעיטס, וויפיל מאל מען טרייט עס צו פריווענטן, וויפיל מען טרייט עס מתקן צו זיין, ס'מאכט זיך אזויפיל פראבלעמען אזויפיל שאלות אין דעם, און און אפילו נאך די שאלות זענען די אלע זאכן זענען דוחקים אויף אלע אלע אופנים, סאו דעם איך וויל אפילו נישט אריינגיין אין אלע היכי תמצא'ס. אויף אזא פאל ס'דא שאלות זענען הארבע און ס'דא שאלות זענען גרינגע, אבער אלע שאלות זענען הארב. לעניות דעתי, איך זאג נישט אז דאס איך קען נישט זאגן אז דאס איז א איסור גמור, אבער אפילו אויסצולעשן א האט פלעיט איז אויך א פראבלעם, ווייל אזוי ווי איך זאג ס'מאכט זיך פראבלעמען מיט די אן מיט די אףף באטענס, ס'מאכט זיך פראבלעמען, און בכלל איך ווייס נישט ווי האלט די זייגער? די שיעור איז אזוי געשמאק אז ס'איז נישטא קיין זייגער, אונז זענען למעלה מהזמן. ס'זענען די דריי פערטל שעה דורך יא? כמעט. שוין דריי פערטל. איר מאכט שמחת יום טוב פאר די עולם. ושמחת בחגך. אזוי שטייט אין שאגת אריה, פסק'נט אזוי להלכה אין סימן סמך ג' אז די ריכטיגע ושמחת בחגך איז שמחת התורה, ער מוטשעט זיך דארט אין די גמרא אין פסחים סמך ח' וואס די גמרא זאגט דארט אז חסד לשם חסד לכם הכל מונים כולן לכם, פשוטע מצוה פון ושמחת בחגך ברקיע השם ישורון משמחי לב, אלס דעם אליין וואלט געווען א חיוב פון זיצן און לערנען, שוין דער עולם איז בשמחה איז זיכער גוט. די ענין פון שבת זייגערס, אז איך האב די שופר אין די האנט קען איך דאך שוין אביסל רעדן. איר האלט אזוי ווי ר' משה? יא, איך האלט איך האלט ר' משה האט נישט אפילו געוויסט עד היכן הדברים ווי שטארק ער האט געזאגט. די גאנצע ענין פון שבת זייגערס אין די לעצטע פאר יאר איז געווארן קאמפליטלי אוט אוו הענד, און ס'גייט נאך ווערן נאך אסאך אסאך ערגער. די היינט מיט א אטאמאטישע וועלט. אלעס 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 פארט היינט אויף שבת זייגערס, און דאס פארט נאכנישט גייט אין די נעקסטע יאר צוויי אנהויבן צו פארן אויף שבת זייגערס, שבת זייגערס רופט זיך אזא הייליגע ווארט שבת זייגערס, שבת זייגערס ווערט אנגערופן טיימערס, די אלע זאכן האט גארנישט צו טון מיט שבת, יעדע יעדע טעלעפאן האט היינט קען אפשטעלן די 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 אלע אפלייענסעס אין די הויז פון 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 פונעם טעלעפאן, און די אלע זאכן זענען בעצם שבת זייגערס נישט קיין שום חילוק צווישן די ביליגע צען דאלערדיגע שבת זייגער צו די שבת זייגערס וואס ארבעטן מיט סמארט אפלייענסעס, איך ווייס נישט ווי די אלע ווערטער, די אלע זאכן זענען געהעריגע שבת זייגערס, און און ר' משה, מען זעט אמאל גדולים פון אזויפיל יארן צוריק וואס זיי האבן גערעדט מיט וואס ארויסגעקומען די שבת זייגערס, האט ר' משה געשריבן ס'איז א געדרוקטע תשובה און ס'איז אזוי אמת אז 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 ער האט געזאגט אז ס'איז ברור. אז אויב עס וואלט געווען א שבת זייגערס בימי חזל, איז פונקט אזוי ווי די חזל האבן גע'אסר'ט אמירה לעכו"ם, יעדער ווייסט אמירה לעכו"ם געפערליך, עק וועלט, וואס איז די עבירה פון אמירה לעכו"ם, א גוי נישט מצווה אויף טון מלאכות, שטייט אין רמב"ם פרק ו' אז די גאנצע איסור פון אמירה לעכו"ם איז כדי שלא יהא שבת קלה בעיניו, אז שבת זאל נישט ווערן גרינג אין א מענטש'ס אויגן. אז א מענטש באנוצט זיך מיט א גוי, צינד אפ, לעשט אויס, איז ער פארלירט די הארבקייט פון שבת. זאגט ר' משה אז אויב ס'וואלט געווען בזמן החזל די ענין פון א שבת זייגער, אנצינדן, אויסלעשן, אויסלעשן, אנצינדן, וואלט זיכער גע'אסר'ט אלס די זעלבע סיבה פון שלא שבת קלה בעיניו. דעמאלטס האט ר' משה גערעדט וועגן לעכט, וועגן לייטס, און קוים בצרות לייטס קען מען אפשר מיקל זיין, מ'האט געזען אין די פוסקים האט מען געזוכט מתיר צו זיין אפילו א גוי זאל אריינקומען צינדן אנצינדן א לעכט בזמן מנחה. עיר קאנדישאנס האט ער שוין בשום אופן נישט געוואלט מתיר זיין, אזוי שרייבט אין די תשובה, אויף דעם איז נישטא קיין שום היתר, איז דעמאלטס געוויסע פופציג יאר האט מען געלעבט אין אמעריקע מיט שבת זייגערס פאר עירקאנדישאנס און פאר און פאר לייטס, דאס זענען געווען די צוויי זאכן, און אפילו דאס האט מען נישט געוואלט מתיר זיין, היינט מענטשן פרעגן שאלות פון שבת זייגערס אויף דישוואשערס, אויף וועקיום קלינערס, אויף טעיפ רעקארדערס, און אויף אלעס, אויף ספרינקלער סיסטעמס, אויף אלעס. רעדט מען וועגן שבת זייגערס און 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 רבותי די עולם כאפט נישט אז מ'איז צוויי דריי יאר אוועק פון א שאלה פון א שבת א שבת זייגער אויף א קאר אויף א קאר א געהעריגע קאר גייט ארבעטן מיט א שבת זייגער וואס וועט קענען עפענען די טיר מ'וועט קענען גיין אין בית מדרש מ'וועט קענען אהיים גיין פון בית מדרש א געהעריגע שבת זייגער ס'וועט אפשר נישט זיין קאסטן צען דאלער אבער ס'גייט זיין א געהעריגע שבת זייגער און דעמאלטס וועט מען זיך געבן א כאפ און זאגן אוי דאס קען נישט דאס קען נישט זיין דאס איז מותר. אזוי ווי דאס איז נישט מותר אזוי די אלע זאכן איז פאר דעם איז בעוד מועד דארף מען וויסן אז שבת זייגער איז די אטאמאטישע וועלט איז היינט געווארן יעדע זאך מען ארבעט שוין נישט א גאנצע וואך ארבעט מען שוין אויך נישט א גאנצע וואך איז אויך אלעס מיט שבת זייגערס ווער ארבעט א גאנצע וואך אלעס איז אויך אפגעשטעלט די גאנצע ביזנעס איז אפגעשטעלט און אויפן טעלעפאן ס'פארט אלעס אטאמאטיש איך זאג אלעמאל נאך די חלקת יעקב רב ברייש. תשכ"ב, ס'איז מבהיל הרעיון ווי אלע זאכן זענען געדרוקט, מען זעט גדולים ברוב חכמתם זיי האבן געהאט אזא ווייטע בליק, זיי האבן אפילו נישט פארשטאנען דעמאלטס עד היכן, זיי האבן נאר פארשטאנען וואס פירצות ברענגט און ברענגט נאך פירצות, תשכ"ב איז געווען די ענסערינג מאשינס, אדער א איד האט מיר געפרעגט א שאלה צו א מענטש מעג האבן פאר א קאמפאני מעג האבן א ענסערינג מאשין ווייל אריינצושטעלן דעם צו קויפן אדער באשטעלן עפעס א זאך דארט א גוי וועט אריינרעדן אין די ענסערינג מאשין, איז זאגט ער דארט על פי הלכה נישטא קיין שאלה. נאר א גאנצע תשובה פון מוסר, ער זאגט אויב מ'וועט דאס מתיר זיין ווער ווייסט וואס מ'וועט נאך אמאל קענען מתיר זיין, ער זאגט עס וועט נאך אמאל קומען א צייט, אזוי שרייבט ער תשכ"ב, דאס רעדט מען וועגן 62 יאר צוריק, שרייבט ער דארט ער שרייבט עס וועט אמאל קומען א צייט אז עס וועט זיין געשעפטן וואס די געשעפטן גייען זיך אליין עפענען, די טירן גייען זיך אליין עפענען, און מ'וועט אליין קענען קויפן, מ'וועט גארנישט דארפן טון, די בעל הבית אין די געשעפט עט זיצן אינדערהיים. און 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 זיצן לערנען מיט די קינדער זיין דאווענען אין בית מדרש, און א געשעפט די טירן און אלעס אין די שעלפס אלעס וועט זיך אליין עפענען אלעס וועט זיך אליין פארקויפן, די גאנצע ביזנעס וועט וועט לויפן און ער וועט זיצן אין אין. אין בית מדרש, איז איך ברענג אראפ אין מיין ספר ברענג איך אראפ די תשובה פאר פופצן יאר צוריק, האב איך געזאגט אז די רב ברייש האט מכוון געווען קרוב לאמת, ס'איז געווען פאר די פופצן יאר צוריק איז געווען אנליין ביזנעסעס וואס איז נישט געווען ממש אזוי אז די געשעפטן האבן זיך געעפנט, נאר ס'איז געווען מ'האט געקענט באשטעלן אויפן קאמפיוטער האט מען האט מען געקענט געקענט באשטעלן, אבער היינט ווען איך וואלט היינט געשריבן וואלט איך געזאגט אז ס'איז ממש דאס היינט איז נאכנישט אין בארא פארק אבער ס'איז אינדרויסן פון בארא פארק די אלע געשעפטן וואס מ'דארף גארנישט גארנישט טון אלעס אלעס די גאנצע געשעפט פירט זיך זונטאג און מאנטאג און דינסטאג און מיטוואך א גאנצע וואך פירט זיך די געשעפט אינגאנצן אליין. ראבאטס. וואס? אן דעם, מען גייט ארום מיטן טעלעפאן און ס'עפנט זיך אויף די שעלפס עפנט זיך אויף און ס'קומט ארויס די פעקלעך און ס'ווערט געטשארדזשט אויף די קרעדיט קארדס, די אלע זאכן ווערן געפירט פון זיך אליין, ס'איז מיר געווען אזא מין פלא אז א גדול תשכ"ב אין די שווייץ איז געווען רב אין ציריך זאל שוין האבן געזען זעכציג יאר פאראויס וויאזוי די זאך עט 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 זיין במשך די יארן, איז ממילא איז האט ער דען האט ער דעמאלטס שוין נישט געלאזט נוצן קיין ענסערינג מאשין ווייל ער האט שוין געזען פאראויס וואס וואס גייט קומען, אונז זעמיר שוין נעבעך אין דעם מצב, מען האט נישט געטון גענוג אז מען זאל מען זאל היטן אונזערע קינדער, איז מענטשן פרעגן מיך אפשר זענען טאקע אלע די אלע זאכן זענען מותר? זאג איך דא אפענע פסוק אין די תורה וואס שטייט אז די אלע זאכן זענען אסור, זכור את יום השבת לקדשו, און ס'איז לדורותם, שטייט אין פסוק אז מען קען היינט אויב עמיצער וויל קענען אלע ל"ט מלאכות קען ער היינט מאכן מיט א טעלעפאן זאל פארן פון זיך אליין זורע מיט חורש מיט קוצר, מען מיינט מען זיצט היינט אויף א מאשין מען פארט אלעס שניידט זיך פון זיך אליין אלעס פארט פון זיך זיך דאס איז דאס איז א ברית ביני ובין ישראל אותי לעולם דאס איז א זאך וואס אויף אייביג. איז דאס מען קען נישט זאגן אז די אלע זאכן די גאנצע ביזנעס אלעס זאל זיך פירן אלעס נארמאל אזוי ווי ס'פירט זיך א גאנצע וואך ווייל ער האט גארנישט געטון, די אלע זאכן זענען איסורים, דער איסור יענער איסור, מילא מען פרעגט מיך שאלות וועגן האט פלעיטס, וועגן שבת זייגערס, ס'קען זיין ס'דא געוויסע קלייניקייטן וואס קענען אפשר זיין מותר, אבער אונז מוזן זיך צוגרייטן פאר אונזערע קינדער און אונזערע. אונזערע אייניקלעך אז זיי זאלן וועלן היטן שבת און קענען היטן שבת און האבן די מעגליכקייט זיי זאלן קענען היטן שבת, דארף מען זיי אויסלערנען אז שבת טוט זיך גארנישט, ס'איז נישטא קיין בישול שבת, נישטא קיין קצירות, נישטא קיין שחיטות, נישטא קיין מקח וממכר, נישטא גארנישט איז דא אין שבת, שבת איז כולו לשם, שבת איז מען אינגאנצן אנגעהיטן, אז אונז מיר גענוג מאכן גענוג גדרים מיט זיין עומד משמרת משמרת למשמרת פאר אונזערע קינדער, איז קען מען האפן אז אונז מיר זוכה זיין אז אונזערע קינדער און זייערע אייניקלעך. און זיך נישט שעמען מקבל צו זיין פני משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. דא איבער נאך אפאר שעה. בשם אידישע טעם שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי חיים בן ציון ראזענבערג שליט"א פאר ענטפערן די אלע שאלות בטוב טעם ודעת. אויך באדאנקן מיין חשוב'ער ברודער פאר זיין די שואל פרעגן די שאלות בטוב טעם ודעת. אויך באדאנקן רבי חיים אריה ליפשיץ וואס האט מנדב געווען לנשמת אביו רבי שלמה ישעי' בן רבי שיע די היינטיגע שיעור לכבוד די מגיד שיעור רבי חיים נעקסטע שיעור מיט ס'איז זיין יעצט א מנין מנחה יעצט ס'וועט נאך זיין נאך א מנין מנחה א פערטל צו זעקס און זעקס אזייגער וועט זיין א שאלות און תשובות אין חושן משפט דורך הרב הגאון ר' משה וויליגער א דיין אין ירושלים חתן ובן נשיאה פון כבוד קדושת אדמו"ר קארלין סטאלין רבי חיים בן הקדוש ברוך הוא זכר צדיק לברכה.